signale la page, coupez le live. Le CNRD, c'est une catastrophe que nous avons eue. Une vraie catastrophe. Je ne sais pas si vous avez remarqué, leurs comptes sont certifiés. La plupart des moines, là, leurs comptes sont certifiés. Ce qui fait que quand vous partagez leurs images, ils utilisent ça pour signaler pour contenu. Quand vous dites une chose, ils utilisent ça et signaler la page pour dire que, voilà. Et d'ailleurs, en passant, la page de Agi, ils l'ont ciblée. Leur priorité actuellement, c'est d'attaquer la page de Agi. Nous, nous avons été victimes, nous sommes en train de nous battre pour reprendre notre page. Ce sont eux, en complicité avec des organismes qui se trouvent en France et aussi certains gérants de pages qui se trouvent aux États-Unis. Ce sont eux qui sont en train de le faire. Malheureusement, aujourd'hui, même des gens qui sont en Asie, ils ont des, comment ils les appellent d'ailleurs, on les appelle les compte managers, account managers plutôt. Account manager, c'est ça. Ils les utilisent pour signaler les pages afin qu'on ferme les pages et ils disent des choses qui ne sont pas du tout fondées sur ce que nous disons. Appel à la haine, à la violence, à la révolte, propos discriminatoires et contenu mensonger. C'est ce qu'ils utilisent dans leur libellé quand ils sont en train de signaler nos pages. Et puisque l'algorithme, ce sont des machines qui analysent, au prime abord, les machines, lorsqu'il y a une plainte qui est faite, et surtout de la part d'un account manager, ils prennent au sérieux, donc ils appliquent des mesures de restriction sur les pages. Récemment, il y a eu des gens qui se sont plaints de restriction de leur page, pensant que l'auteur qui est forcément des Sakite moƴƴa direct on, mi salmitike on. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo kala innde mum e yettoore muɗum. Ko ko wonɗon heɗitaade ɗo ko le 19 décembre waɗuno. E ino ɗo ko yewtuɗen ko tawata mi faala yiltitaade e mum seeɗa. Derrière, c'est un média, c'est pas forcément le cas. Ce ne sont pas des médias qui sont réellement derrière les restrictions que vous êtes en train de subir. C'est le CNRD qui est derrière. Après avoir muselé la presse traditionnelle, donc les médias traditionnels, ils sont en train de s'attaquer aux médias sociaux, le cinquième pouvoir. Et c'est à nous de nous mobiliser. Parce que cela ne peut pas du tout continuer. Donc, j'étais en train de vous dire les conséquences de cet incendie. Les conséquences sont de deux ordres. D'ordre immédiat et d'ordre futur. Les conséquences d'ordre immédiat, d'abord, le CNRD nous donne un nouveau sujet d'actualité. Le CNRD s'enlève la pression qu'était en train de faire la société civile sur elle. Parce qu'avec ce drame, vous avez vu cet élan de solidarité, tout le monde se mobilise, on est devenu finalement en train d'agir au compte de l'État. La population guinéenne, comme toujours, elle s'est substituée à l'État, jouant le rôle que l'État devait jouer. Donc, première conséquence, la société civile va calmer le ton, elle va s'occuper d'autre chose que de s'occuper de revenir à l'essentiel. Ça, d'abord, c'est la première conséquence et c'est l'objectif que visait le CNRD à travers cet incendie. Deuxième conséquence immédiate, c'est que l'électricité, aujourd'hui, qui est le délestage au niveau de EDG, puisque nos centrales fonctionnent soit à l'hydraulique ou bien au carburant, ils vont dire qu'avec cet incendie, les cuves sont vides et donc, par conséquent, la provision qu'avait EDG pour alimenter ces centrales est partie en fumée. Donc, ils vont prendre ça comme prétexte pour nous dire s'il y a délestage, ce n'est pas du tout de leur faute, c'est cet incident, c'est ce cas de force majeure. Deuxième conséquence et deuxième objectif que visait le CNRD à travers cet acte criminel. Ça, ce sont les conséquences immédiates et vous avez tous suivi le communiqué numéro 3 qui justifie et qui glisse dans les mesures cet avertissement, ce communiqué à l'endroit des populations pour dire que l'électricité va être perturbée par endroit. Ça, c'est la deuxième conséquence. Allons maintenant aux conséquences présentes et futures qui vont arriver dans les jours à venir et sur lesquelles vous devez vous préparer pour dire non au CNRD parce que c'est une manipulation. Cette pénurie de carburant va permettre au CNRD d'augmenter le prix du carburant parce que c'était déjà dans le tuyau que le CNRD augmente le prix du carburant à la fin de cette année, comme c'est d'ailleurs l'habitude, comme c'est la coutume, l'augmentation du prix du carburant se fait en début d'année, en fin d'année ou bien pendant les vacances estivales. Pour le cas de la Guinée, habituellement, c'est en fin d'année qu'il y a baisse ou augmentation du prix du carburant. La Guinée avait fait une commande, une commande qui lui a coûté très cher et ne pouvait pas du tout suivre le rythme. Donc, elle en a profité pour créer cette pénurie de carburant pour que les gens achètent le litre à un prix pharaonique, un prix astronomique, et après, ils vont libérer, ils vont mettre la quantité à la disposition des gens et leur dire, à cause de cet incident, désormais, nous ne pouvons plus vendre le carburant au prix habituel. Acceptons de faire ce sacrifice à cause des réaménagements qu'ils vont faire pour mettre le carburant à notre disposition. Entre autres, ils vont dire que le carburant de l'intérieur sera ramené à Conakry. Sakite moƴƴa direct on, on est à 291. O audio ɗo si lanni, ka o lanni ɗon, miɗen fuɗɗaade, ou bien à 500, l'un ou l'autre. Mahi. Pour servir tout le pays. Et donc, ce réaménagement entraîne de nouveaux coûts et que ces nouveaux coûts entraînent de facto une augmentation du prix de carburant. Donc, il faut répercuter ces coûts. Donc, cette augmentation, une fois qu'elle sera faite, elle ne tombera plus jamais. Ils vont rester là, comme ce qui est le cas. Et deuxième des conséquences futures, c'est pour utiliser cette catastrophe, cette calamité pour demander l'aide de l'étranger. Souvenez-vous, le Cuba, il y a quelques mois ou quelques années, je pense que c'était en 2022, il y a eu l'explosion d'un dépôt de carburant au Cuba. Il y a eu zéro victime, enfin, il y a eu quelques pompiers qui avaient péri dans l'incendie, une douzaine ou une treizaine qui avaient péri dans cet incendie. Et malgré l'embargo qui était sur le Cuba, malgré l'opposition entre le Cuba et les États-Unis, il y a eu déblocage d'une aide en faveur du Cuba pour pouvoir juguler la perte qu'ils avaient subie. Et donc, c'est aussi l'un des objectifs du CNRD, avoir la sympathie de l'étranger. Vous avez déjà vu l'affluence de nos voisins. Le Sénégal et le Mali a déjà dépêché des secouristes pour aider la Guinée. Et le CNRD s'attend à ce que justement l'Union européenne, les États-Unis, les pays, disons la communauté internationale, nous viennent en aide et ils profiteront de cette occasion pour aussi demander à ce qu'on les permette. Sakite moƴƴa direct on. Hiɗen anndi VPN on acci ƴettude la Guinée taw, parce que ɓe inni yo jamaa on yoɓu. Donc, onon wonɓe ndaarde ɗo, ɓe miɗo anndi ɓurɓe e mooɗon ɓen, wonɓe à l'étranger. Kono, c'est pas grave. Onon kadi ko henndotoɗon information on, nafay en moƴƴa. Donc, sakite, on est à 368 personnes fewndo ɗo. Sakite moƴƴa yewtere nden, fii yo nde hewtu jamaa on, heɓen nafa kadi e mum. Audio on fayda ko woɗɗii ɗo goy. Kono jentite ɗe toɓɓe joyi ɗe mi yewtunoo ɗen fii mum, parce que mi artita e majje hannde ɗo kadi, si Allah jaɓi. C'est de déménager le site qui est dangereux de Kaloum pour l'amener vers le site qui est déjà aménagé par monsieur Alpha Condé au temps du RPG au niveau de Forécariah. Quatrième objectif visé par le CNRD et deuxième des conséquences futures. Et le cinquième, qui est celui non des moindres, c'est après les enquêtes nous dire que l'incendie était d'origine criminelle et que c'était fait par des terroristes et lier justement cet acte-là à ce qu'ils avaient annoncé il y a quelque temps par médias interposés, que c'est pour cause de sécurité nationale, il fallait restreindre les réseaux sociaux, mais aussi bâillonner certains médias qui n'étaient pas en train d'aller dans le sens de l'apaisement. Donc, ils vont nous dire qu'en réalité, ce qu'ils insinuaient pour sécurité nationale, la Guinée était ciblée. Et pour mieux comprendre cette Menu de cette nuit ou de ce soir, nous avons deux points et des divers. Le premier point, c'est celui de la gestion de la crise du carburant et les solutions envisagées par le CNRD. Question, qu'est-ce qu'on ne vous a pas dit et dont les conséquences sont très fâcheuses pour le pays ? Écoutez très bien ce que le CNRD est en train de cacher, qu'il ne veut pas du tout mettre sur la place publique, mais dont les conséquences sont très fâcheuses. Nous allons vous le dire aujourd'hui. Deuxième point à l'ordre du jour, parlant justement de conséquences, quelles autres répercussions aura cet incendie sur le fonctionnement du pays, surtout sur la dette publique ? Aujourd'hui encore, comme nous avons l'habitude de vous donner la primeur de certaines choses et de vous faire des révélations avant que ces choses, avant que ce que nous avons révélé n'arrive, nous allons encore faire une prédiction. Ça va être une prédiction, hein. Ce ne sont pas forcément des informations, c'est une prédiction que nous allons faire. Et nous allons voir si, de la même façon que ce que nous avions prédit dans le passé et qui s'est finalement avéré ou qui s'est réalisé, nous allons encore faire cette prédiction et spéculer, parce qu'on nous appelle des spéculateurs, et voir si le hasard qui se répète est un hasard. Nous allons encore le faire pour aujourd'hui. Le troisième point, c'est des divers, et dans ces divers, nous allons parler de la fonction publique, nous allons parler de l'Internet, nous allons parler des mines, de l'éducation, bref, nous allons parler de tout, parce que, comme d'habitude, lorsque nous touchons, il y a toujours des accointances, il y a toujours des liens entre les points des uns des autres. Et puisque nous avons parlé économie, nous avons parlé carburant, nous avons parlé fonction publique, vous allez encore entendre beaucoup. Vous allez savoir, vous allez être encore très étonnés de comment est-ce que cette nébuleuse est en train de gérer ce pays. Le retour en arrière, ce voyage dans le temps que nous a fait le CNRD, mais malheureusement, ils nous ont ramenés au pire moment de notre pays, au moment où on disait l'attente du bateau, c'est là où le CNRD nous a ramenés. C'est normal, parce qu'ils ont dit qu'ils voulaient réhabiliter le PDG RDA et ils voulaient réhabiliter aussi Sékou Touré, le camarade Ahmed Sékou Touré. Pour ceux qui le savent, connaissent déjà les difficultés que le pays avait rencontrées lorsque justement nous avions eu cette indépendance très précoce, très matinale, mais malheureusement qui a été très mal gérée. Et c'est ce que le CNRD est en train de rééditer, cette malédiction justement qui est en train de s'abattre sur nous. Elle était prévisible parce que le CNRD a choisi le pire de ses présidents pour lui accorder une réhabilitation pendant que ce président est à la base de la catastrophe que nous sommes en train de vivre. Le camp Boiro est une illustration. La fuite des cadres, la fuite des cerveaux, c'est aussi une des conséquences de cette gestion du régime de Sékou Touré. Et aujourd'hui encore, rebelote, c'est la même chose qui est en train de se passer. Sauf que la différence, nous allons vous la donner aujourd'hui. Qu'est-ce qui fait la différence entre le PDG-RDA, la gestion de Sékou Touré, et la gestion du CNRD ? La différence, elle est très minime, mais elle est quand même importante. Awa, haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo, anndintinen hannde ko 6 lewru aranuru nde hitaande 2024. Fewndo ɗo hannde eɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtayno CNRD woni e huɓindoraade ko tawata ɗo eɗen anndi huɓɓino yiite ka dépôt de carburant. Gibi non nge yiite huɓɓi, haa hewti hannde ɗo eɗen sutaade lewru ndun. E jooni non ko honɗum CNRD woni ko waɗi? E nder non kon ko tawata ɓe eɓɓi ɗon non kadi ɓe waɗay, ko honɗum woni kon ko CNRD tawata no suuɗi, ko tawata kono no luuɓi, no ñoli, no luuli bof, ko tawata hiɗon haani humpitaade ɓay ngol ɗerol ɗo en wi'i. Ko humpitugol on kon ko tawata, si on humpitike nafa en, kon ko tawata non CNRD no suuɗi kono talla lekke muɗum on hino hulɓini haa feƴƴiti, ɓe haanaano warin suuɗugol, ko ɗum woni haray ko woni on e weƴƴitande ɗo. Toɓɓere ɗimmere nden, justement, talla lakke kon ko tawata haray huɓɓino ɗon. Ko honɗum woni kon ko tawata kadi ngee yiite huɓɓunge ɗon hino mari batte e leydi ndin no woni e yehirde non, surtout non Katrama e Kattimbalin e ka serkete, kon ko tawata ɗon, hiɗen anndi leydi ndin, leydi kala ñawloto. Ko si ko ñawlagol ngol, ko ka wonɓe, wonda ɓen, e si ko jananiri ndin, ko honɗum non woni haray tallal lakke, ko tawata ngee yiite huɓɓii ɗo, e ɓen ɓe tawata haray leydi ndin hino ñawli hannde ɗo. Non kañum kadi haray mi weƴƴitanay on ɗo, min furñitana on ɗo ɗin ɗi tawata kadi CNRD ko ɗum ɗo kopiri internet on, faalaaka yo min humpito on, parce que no humpitorɗo wo anndirɗon, annduton ko luuɓi kon, ko ñoli kon, ko woni, ɓe woni e maawude kon, ko ɓe woni e yumude kon, kono ko tawata ko ma annde. Toɓɓere tammere nden ko kunto e toɓɓe. En yewtay fii fonction publique on e maana innanooɓe ɗo haray ƴettete no golle, ɓe tawata haray ɓe yoɓinno ɓe fii ƴettugol ɓe golle. Jooni non ehin ko ko waɗi ɗo non jooni waɗi kon ko honno ɓen ɓe heɓay golle. En yewtay kañum kadi fii internet on. O internet mo tawata hiɓe fondunooɓe huɓindoto mo, ɓe fondunooɓe ɗanninay fii makko hara goɗɗo gollirta. Jooni non hewtii ka potto potto haa ka gimbal ka tawata feƴƴataako ɗon. En yewtay kañum kadi fii miinji ɗin. Ɗii miinji tawɗi hannde ɗo, hiɗen anndi ko kanji woni dambugal aranal, ngal tawata haray mbuuɗi no naatira. Ngaluuji leydi ndin ko ɗo fuɗɗortee hettireede. E ɗii non hannde ɗo, ɗi ɗaanike kanji kadi goy, kanji kadi ɗi ɗaanike few. Jooni non ko ɗannini ɗi kon kadi, ko honɗum ɗum ɗon kadi battinta e hoore leydi ndin? Ɗum ɗo fof kaka diverji wonɗen e maanaa ka fanga damma wonɗen. Hannde miɗo maapani CNRD. Hannde mi anndaa ko honno mi fuɗɗitorta nde yewtere. Mi anndaa ko honto mi fuɗɗorta nde yewtere. En yewtay kañum kadi fii lekkolji ɗin. En yewtay fii yahooɓe lekkol ɓen ɓe tawata. Hiɗen anndi lekkol on fermuno décembre ɗo. Tigi tigi on hino haani tawde haray udditii ɗo. E kono hiɗon anndi e yewtii ka libellé men e wowlii fii Kamati Madiya. Kamati Madiya ɗum ko e senngo kankare ndin woniri. Ko ɗum woni huɗo, hoɗo o wi'eteeɗo Manjan Sidibe. Manjan Sidibe mo tawata hiɗon anndunoo fii makko. Ko honɗum waɗi si tawii en sappike ngoo hoɗo ɗo? Ko fii kanko Manjan Sidibe tun kaa hino woodi ton kañum kadi ko tawata hiɗen faalaa yewde fii mum. Awa en yewtay kadi fii kon ko tawata on humpitike manipulation waɗo ɗon ka palais. Mo tawata on hiɗen anndi e wi'ino wi'eteeɗo Jiba Jakite. Kanko kadi himo tawaa dey e ɓee fewjanooɓe ɓen CNRD. Jiba Jakite non, o yi'i o vidéo mo ɓe inni ɗo wonde maari woɓɓe hino faalaa waɗde coup d'état e hoore makko kanko Mamadi Doumbouya. Wano non kañum kadi en yewtay fii ko yi'uɗon kon Aliya Kamara e ko yi'uɗon kon kanko Michel Lama. Ko honɗum woni ɓaawo muuɗum? Ko honɗum woni tigi tigi si ɗii ɗoo fof hawtondiri? Awa o audio non mo zuwinɗen ɗo, waɗunooɗo le 19, no ɗon ɗi mi yewtunoo. O kadi vidéo mo mi waɗunoo on, mi sikki terlel le 27 ou terlel le 28, mi mandaaki exactement. Wodno ko mi yeetinoo on tension wonnoo ɗon entre Bata e kañum groupement des forces spéciales. Haray mi salmitike ma Lamine Wan Samba, min ni wa aleykum salam wa rahmatullahi, onon kala wonɓe ndaarde en ɓen. Pooɗe moƴƴa julle mooɗon ɗen, pooɗo moƴƴa kañum kadi noppi mooɗon ɗi lawƴon ɗi moƴƴa non, sabu hannde kadi nowru holtay. Sabu hannde kadi ɗo, en waɗay ko ɓe innata kon, en ukkay hannde ɗo kañum kadi njaare e nder lacciri, maa ɗum e nder foññe mo CNRD jilli on haa gasi ƴetti waɗi foññe on, ɓe ƴetti ɓe waɗi takko e makko haa ɓowri tawi ko argol tun waɗa hara feƴƴoyi. Ukkuɗen ɗon non njaare. Ko ndin njaari non wonɗen arde ɗo, tawen ka ɓe woni e jirtude ndi ɗo yewten fii mum. En yetti non Allah fota fota, en jarni mo ko tawi kon o newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde nden jonde barkinaande. Yo waɗan en deeƴere ka hakkillaaji meɗen, ka ɓernde meɗen e ka ɓalli meɗen. Yo hawrindinan e sawaaba. Mi fura o sawaaba ɗo no ɓuri e feewirde. So hawrindini lan e o sawaaba ɗo, e hawrindin on onon kadi sawaaba, taw ɓen ko onon wona yewteede, jentorol lan hakkil, nanirol lan faamu e ganndal. Hara on duppaali ko mon e yewtude ɗo ko. Kala kadi kon ko mi yewti, waawon kañum kadi maandaade kun, maandi non kun, waawon gollitoroy kun ngol yeeso. Sabu hewtii ka heɓoton nafa, ko ko wonoɗon jooɗaade ɗo, heɗoɗon toola, inchallah. Si tawi non en hawritii, ɓay no mi wi'iri non en hawritay woni, naarugol ɗo manto, fii kala ko men e yewtude kon no hawritude, yetten Allah, haray kanko waɗi hawritude. Manten mo, mawninen fii makko, sabu haray kanko waɗi hawritude. Si mi arno faljude, fawñaade, feggaade, maa faayude e nder yewtere an nden, anndee haray neɗɗo on o timma, wallindiren haray. Kon ko wallindirɗen ɗon nafay. Junngo wooto tun kellata, ko maa hawtindira ɗiɗi si kella. Juuɗe ɗen e marde kolli, si a ƴetti hondu wooturu, a inni a ƴettay ndu ƴettata. Kono kañum kollun kun e fanɗude, si a ɓanni takko makkun, kollun goo kañum kadi wonay jooni ko waawata ƴettude hayre. Kono hara nde tedda. Donc ɗum woni wallindire moƴƴa. Si tawi na ɗiɗo fow, hiɗen anndi seytaane ko ganndo, ko mawɗo, kono ko bonɗo bof. Ɓay non mo boni, mo waawi mi faljinde ka yewtere ɗo, ma faljina on non ka faamu. En torike non Allah yo dandu ɗum ɗon. Ko kanko waawi, enen en waawata. En fewtii mo non, en torike mo. Yo woɗɗin seytaane ka jonde meɗen ɗo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yo dandu en foppondirgol e makko kanko seytaane, no o dandiri non noppi ɗiɗi meminirgol. Ya Rabbal Alamin. Haray no mi wiiri non, mi anndaa hannde kon to mi fuɗɗitorta yewtere nde, mi anndaa. Kono mi faala haray en heɗito ɗo, ko tawata mi addanay en ɗo jooni tindol. Kono mi faala en heɗito ɗo musiɓɓe meɗen, tawɓe hino ndaara mi moƴƴa, yewtereeji ɗi ɓe waɗi, yimɓe ɗiɗo. Salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Monsieur Tola Ba, min hiwrike on, min lanndike onon e groupe mon on e famille on fof sino e jam. Mi anndintina on commentaire ji ɗin ka lo ring mi waawata ɗi yiide. Si on commenti ka page lo frappe, mi yi'ata. Si on commenti kañum kadi ka Tola Tengela, mi yi'ata. Ko cross postage waɗi. Ton o yi'ata titre ji ɗin, o yi'ata kadi kon ko yewtuɗon ɗon, mi waawata nanude. Mi waawata yi'ude kam. Kono si on arii tun ka lo ring ɗo, on commenti, mi yi'ay commentaire muɗum. Donc si no woodi ko faalɗon lan yewtude, on aray ka lo ring ɗo, ko ɗo waaweten jaaɓondirde yewtere. Haray Lamin Wansa, mi yiɗa faala ɗo ɗaɓɓitande lan problème, parce que ɗa wolde fii ñaariiji Dalaba e Mamun ɗin. Hiɗa anndi ɓe aray ɗo jooni ɓe Dalaba ɓen, hiɗa anndi ɓe wonde ɓe metti wowlande, parce que goɗɗo arno fewti ɓe Dalaba, ɓe wi'i Dalaba fof ko ñondo, goɗɗo immi inni ɗum ko hoppe ɓen. Ko on ɗon non immi yeddugol ko wowlaa kon e hoore maɓɓe. Ko on ɗon le immi o ñondini ka woni e wolde ɗon kon. Jooni non ta ɗaɓɓitanan ɗon problème. Min e ɓe Dalabaaɓe meɗen moƴƴintinde wota ɓe sakkola ngara mi feƴƴoyta. Jentitee nde yewtere o musiɗɗo meɗen ɗo mo addani en e juma ɗo, jentitoɗen ko yewti kon. Allah taw hara on fof hiɗon e jam. Min hiwre ton ɗon. Ɓen ni tagaaɗo fof tagaaɗo. Si neɗɗo haalaniima huunde, heɗo habboɗa wota yeddu. Ko yewtunoɗon ɗo kon fof hannde. Ko yiɗuɗo wi'ude hii ko non woniri, maa ɗum hii mi jaɓi, kono ko yiɗuɗo wowlude mo yiɗaali wowlude. Ko yewtunoɗon kon fof wala, hannde fof no waali e kene fof ko goonga. Ñalorma peɗɗam, ko yewtunoɗon kon fof wala, woni goonga. Jama on fof wala, ɗo ko yiɗuɗo haaluɗo e fankuɗo, kono fof ɗo no reeni goonga on ka waali ɗon. Kala yiltitiiɗo e directeji ɗi waɗunoɗon neeɓi, ko yewtunoɗon kon fof wala hannde. Wallahi al-azimi hannde fof wala woni goonga. Ko yewtunoɗon ɗo kon, wiɗon mbuuɗi lanniriiɓe gouvernement Guinée, wiɗon mbuuɗi lanni ton. Wiɗon kono ko ɓe neeɓi takkaade. Wiɗon sonndu ko ngesa wulaandu ɓaa lorta. Gena wulaandu ɓaa lorta. Hannde feeñi mbuuɗi alaa. Wiɗon kon courant manka e nder Lagine. Hannde woniri non courant alaa. EDG tigi na wowli. Min ma min heɓata on courant. Ko yewtunoɗon kon fof la, ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo fof woniri non. Ko wiɗon kon kadi gere no arde waɗugol Lagine. Ɗum non kadi fuɗɗike feeñude, hay si waɗaani taw, kono fuɗɗike feeñude seeɗa seeɗa. Wallahi ko yewtuɗon kon fof la no wondi e haqiiqa. Si waɗi law e si waɗaali law, kono waɗoyay. Ko yewtuɗon ɗo kon fof hannde men yi'i résultat muɗum, ko fankuɗo e wowluɗo. Kono hannde fof no reeni ɗo résultat muɗum. Ko wowluɗon kon. Ko Allah tun waawi on yoɓude njoɓdi, wonɗon e ƴettande ɗum ɗo tan. Meɗen tori Allah yo Allahu on yoɓu on njoɓdi moƴƴiri. Meɗen tori Allah yo Allahu ɓoynu on, yo Allahu wonu ballo mooɗon. Amin ya rabbal alamin. Miɗo mari ɗo audio mo mi faala en fijinande ɗo. Kono mi faala ɗo artude, ok, mi anndi wondema, aray, o yiɗo Kajjatu plus Isa ko mo Dalaba ni. Mi anndinta en min on iwdi ndin ko Dalaba goy. Kono puisque miɗo anndi passe on no satti niɓɓi, mi faala en waɗande ɗo tindol ngol. Jentitoɗon non ngol moƴƴa. Jentoron hakkil ko moni e yewde kon. E leydi Lagine ndin, hiɗen ƴettude ndi misal. Wi'en leydi Lagine ndin ko otowal. Jooni wi'en otowal, kamiyowal, Citroën. Annduɓe Citroën ɓen hino anndi no woodi Citroën inneteeɗi 46. Ko marque française. Ngal otowal ɗo tawi ngal gaari ka port Conakry. On tumaari Conakry, na Conakry wi'etee, ngal gaari ka luumo. Woɓɓe fubbi iwi Kaasa. Ɓe nani portoojo on hino raɗeede, himo accude non ngal otowal makko, o dogay kono o waawataa yaadude ngal otowal. Ɓe fubbi Kaasa, furgu, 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 haa ɓe ari ɓe hewti ka port. Ɓe ƴawi e ngal otowal, taw ngal portoojo on, ɓay o anndi, o fokkiti, o sabooti otowal ngal. Otowal ngal, ɗen anndi tawi ko manuel ngal tournirtee. C'est-à-dire ko e ari ƴetta goɗɗum waɗa yeeso, tourna moteur on ngal huɓɓa. Kanje 46 je ɗen ko non ɗe huɓɓirta. Anndintinen ngal otowal ɗo ko Lagine ngal inndetee. Frein maggal on hydraulique alaa ton. Kono Guinéen jom ɓay mo waawi débrouiller, o ƴetti omo, o waɗi e nder ndiyan, o ƴetti ɗan ndiyan ɗon, o waɗi ka nder bocal hydraulique. Donc frein maggal on ko omo. Radiateur maggal on tufi. Portoojo on o tufi radiateur on so yehi. Jooni non ngal otowal ko maa ngal doga, Guinéen ɓe ɓen hino ñeeñi, ɓe ƴetti, ɓe waɗi tankoro ka nder radiateur. Tankoro on immi yehi haa ka woni e yaltirde ɗon uddi, tawi yaltataa kono otowal ngal na yo ɗannine. Annduɓe ɓen ko mon e yewde ɗo, kono anndi si tawi goɗɗo paani e buruure kon no waɗirta débrouiller. Ngal otowal ɗo, ƴawɗo on jooɗii ka volant, o inne innde nde tawata hiɗon anndi nde ko wi'eteeɗo Ama Sekou Touré. Otooje 46 ɗen non hiɗe mari cabine mo tawata yimɓe wano terle nayo hino waawi ƴawde ka cabine. Carrosserie wingi ɓaawo hino mari arsooje, ɗen arsooje ɗa waawi waɗde basse. Jooni non ko yo fokkintine. O soferjo ɗo ko honɗun o waɗi ɓay o ƴetti o jooɗike ka volant, o ƴawni bureau politique makko on fow mo inni PDG RDA, o waɗi ɓe ka nder cabine. O ƴetti population Lagine on fow o waɗi ɓe ka ɓaawooru, o ƴetti basse on o haɓɓi. Hannde kadi tawi hay gooto reenaa ko woni kon ka yaasi, kanko mo reeni ko woni kon ka yaasi. O fokkintini ngal otowal ka port, o ƴetti direction Kindiya. O fokkiti tun seeɗa, o nani woɓɓe no sonka ɓaawo, wonɓe ɓen ka nder bureau politique national, wonɓe ɓen ka cabine inni, e ɓaawo gaa no sonkude de, est-ce que nguleendi sonjaali ɓe ɓaawo? Sa wowlii ɗon o ndaara ma, o duña ma, o una ma ka leydi taw an won ɗon ka cabine. O doginiri non haa o ari o hewti pont wi'eteeɗo 8 novembre on, o yeeta woɓɓe no faalaa o tippaade ka otowal, o yimmi ari o nangi ɓe, o wengi ɓe ɗon, o pandi ɓe taw o wari ɗon woɓɓe. O feƴƴi pont 8 novembre, o nangi ɗatal ngal ka corniche, o yimmi o ari haa ka wi'etee ɗon Kambuwaro, o yeeta woɓɓe hara no faalanoo mo sakkaade ɗon jaɓa ngal otowal, o ƴetti o naadi ɗon woɓɓe goo kañum kadi o wari ɓe. O hendi non ngal otowal hannde kadi e hoore difficultéji ko ngal mari, yimɓe hino sonji ɓaawo ton hannde kadi goɗɗo suusataa waɗugol hito, o yimmi o dogini ngal otowal haa on anndi mo suumi ɓaawo on gooto reenaa honto fokkita, kanko mo reeni ka fokkita ɗon. Ngal otowal o immi o ari o feƴƴi, o ari o feƴƴi Kooya, o ari o suti Kindiya. Kindiya o ari o feƴƴi ka wi'etee ɗon Laabota, o suti ka wi'etee ɗon Aljanna Silimbi tun nawnaare nangi mo. O maayi ka hoore fello Laabota ɗon, ɓe ƴetti ɓe waɗi foto makko on ɗon, ɓe waɗi foto anndunooɗo on fow Seeku Tuure ka wonnoo ɗon. Ɓe innitiri ka o maayunoo ɗon Aljanna Silimbi. Sabu siliwii ngi o yiɗunoo ngi. Ɓe wi'i ɗon Aljanna Silimbi. Ɓay o maayii ɗon, ka ngal arnoo ngal feƴƴi brigade mobile, gendarme jogo annduno wonɓe ɓen ka nder otowal ɗo no sonji, o ƴetti motooru BMW o jokkiti. O ari o hewti o tawi chauffeur on maayi, wonɓe ɓen ka otowal ton no sonji, ko maa ngal otowal non continue. Oɗa ko fokkituno ko haa Kindiya. Kanko non himo anndi ngal otowal no du'a yaade haa ngal yaltoya leydi ndin, parce que wonɓe nder ton ɓen ko leƴƴi ɗin fow. O sooriijo ɗo tawnoo ɗo yiino ngal otowal no feƴƴa. O darni ndu BMW beeru makko ɗa, o ƴawi o wonti chauffeur on. O anndi yimɓe ɓen no sonji ɓaawo, o itti basse on ɓaawo, o hippi yeeso on. Yimɓe ɓen hannde kadi heɓi ko innetee kon henndu. Ɓe heɓi no ɓe foofira, kono kanko o suumi cabine on tawi fus o reena. Ngal otowal fokkiti ka hoore fello Laabota ɗon, ngal waɗi virage ɗin ɗon, tawi ko yimɓe ɓen ɓaawo innata mo, "Tournir ñaamo, ñaamo, ñaamo." Si o tourniri ñaamo, ngal fokkiti, o naɓi nano, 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 nano. Ko non ɓe gerdiri haa o ari o feƴƴi Mambiya, o gerdiri non non haa Koɲe Makolon, o gerdiri non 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 haa o ari o feƴƴi Kindiya. O tippi descente ji ɗin Kindiya tun nawnaare nangi mo. O ari ka wi'etee ɗon Kolenten, kanko kadi nawnaare fiɗi mo ɗon. Lajal ma huuɓi mo ɗon, o maayi. Ɓe inni ɗon Kolenten oo ɗoo sabu ko innetee kon Lansana Konte. Ɓe inni ɗon Kolenten. Ka powwi ɗon, o ari o darii ɗon, o maayi ɗon, ngal otowal goɗɗo goo ƴetti ngal. O ƴettuɗo ngal ɗoo non, ko paykoy hino tawanoo ɗon Kolenten ɗon, kanta hino ɗon. Paykoy sooriwoy. Ɓe yi'i o joginooɗo ngal otowal ko sooriijo. Ɓe yi'i ko civil ɓe woni ɗoo, kono ngal otowal maa kontiniya. Paykoy ɗiɗo e ƴawi ɗon. Ɓe haldi, ɓe anndaa moƴƴa no oto doginirtee, kono ɓay tun oo ɗoo yo mayde, o wasiino ɓe, o yeetii ɓe ko honɗun wonno problème on, ɓe inni ɓe ndaaray ngal otowal ko honno yaarata. Atiiɗo jooɗaade ka volant on tawi ko Moussa Dadis Camara o wi'etee. O anndaa no oto doginirtee. O yi'i cabine on no suumaa ka yeeso, ngal non otowal hannde kadi moteur on ko tawi ngal ƴawi pelle ɗen Kindiya ɗon, ngal ari haa ngal hewti ngal tippike ɗon, ngal feƴƴi boowal mawna innde ɗaa. O inni hannde kadi yo ittu o bâche, parce que wonnooɓe ɓaawo ɓen hari ngulaama, o ƴetti o suumi cabine on. Jooni non cabine on ko suumaa ko moteur on kañun kadi fuɗɗike sofude, o itti ngii bâche wii ɗoo. Hannde kadi wonɓe yeeso e ɓaawo fow hino reeni, ɓe ƴetti ɓe ñobbi ngii bâche wii ɓe jooɗi e hoore muuɗum. Otowal ngal non ko ronkungal. Annduɗo non woo feƴƴuɗo Kolenten hino anndi yeeso ɗon kañun kadi ko pelloy woni ɗon, parce que ko ɗon yaata Fallullaay, ƴawiroyaa non, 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 haa hewtoyaa ka wi'etee ɗon Linsan. O ƴetti ngal otowal, moteur on sofi, kono jamaa on no heɓude henndu, kan kadi mo heɓude henndu, kono ko ambianceurjo. Ka o fokkiti tawi ko tuɓɓagol tun o woni mo towni musique. Yahoy ɗon haa neeɓoy seeɗa. Goɗɗo e passager ɓen tun, ko waawuɗo seeɗa sooriyaagal. O tawi o sofeejo no woni e doginirde ni ɓernde makko waalaaki. O sifli dow ton tun, o yaltini hoore nden tun, ɗimmoojo makko on dampi mo. Dampugol mo ɗun ko kanko wi'etee ɗon Sekouba Konaté, o unoyi ka leydi, hoore nden fusi kono o maayaali. Sekouba Konaté ƴetti ngal otowal kontini. O dogini ngal otowal ɗon, haa o ari o hewti ka wi'etee ɗon Linsan, ka wi'etee ɗon Tama Gali en réalité. O tawi ko haa ɗon o waata doginde ngal otowal. O darni ngal otowal. Goɗɗo goo ƴetti ngal ɗon tawɗo kañum ko hoɗuɗo Tama Gali ɗon, tawɗo himo anndi fii affaire oto. O naniino ngal otowal no ka laawol ɗoo, hingal ñawli, hingal mari paanji. Kanko ko civiljo, o inni o ƴetti ngal otowal ɗoo kanko. Soferjo fokkintinooɗo ngal on, hari kono moƴƴiri o fokkintini ngal. Kanko o ndaara jooni no naɓira ngal otowal, moyen no tawrata si o doginii ngal ɗoo, ngal waaway hewtoyde ka ngal fokki ɗon. Kono ngal otowal no mari paanji, ngal ñawli. Oo ɗoo wi'eteeɗo Alpha Condé. Ko honɗun o waɗi? O fuɗɗi ñawlaade taw carburant Linsan Tama Gali ɗon. Ɓay o ñawlike ɗon carburant, o fuɗɗi ɗon ñawlaade piiji wattugol ngal otowal, alaa ko waɗaaka e magga, on tuma ɓe inni wo ko PPT. O wi'i passager ɓe wonɓe ɓen fof ka nder otowal, yo seero ceinture ji ɗi moƴƴa, parce que ngal otowal no ñawli. Kanko o wattay ngal ka rail ji, kono ko à condition wondema ko maa o ñawlo gauche à droite. Ngal otowal hannde kadi woni ñawlingal, e yimɓe wonɓe takko ɗon fof wallindiri juuɗe, ngal otowal hannde kadi ngal woni sur les rails. O dogini ngal gibi Tama Gali ɗon, o ari o feƴƴi Mamou. Tippagol makko Mamou on, o ari o gaynoyi tun ɗi descente ji Banta Wooro on ɗon, o suti sutagol Farana on ɗon tun. O ƴawni ɗon paykun. Innu kummo ko Farana woni e yaade. Ko civiljo, ko soori wowi doginde ngal otowal. Kun paykun kun o ƴawni ɗo, himo hatonjini e soori, parce que o nani kan on kaliya, so ari o hewti ɗon, ngal otowal no ñawli ñaametee soori, no ñawli piiji, no gasa ko hewta ɗon ɓe darna mo, o ƴawni kun paykun. Passager ɓe non fuɗɗike sonkude ka nder otowal ton. O inni ko ma o heɓa kañum kadi waawa o hulɓinde ɓe civil ɓe nder ɗon. O moƴƴini ko wiyetee groupement de force spéciale. O ƴetti kun paykun o ƴawni ɓaawo ton. Kun paykun ƴawi tun e nder otowal ngal tawi kono ko faala, nde no ngal hewtowal hewta Farana, sago an hara mi gayni contrôle de ngal. O noddi goreeɓe makko ontirɓe Kankan, o noddiri heen fof, o inni awa otowal no arde ɗo. Mi faala yo on accu ngal feƴƴa kan on kaliya. Kono ta ngal feƴƴo e Farana dey, si ngal ari ngal hewti ka aéroport ɗon, gere jaɓe ngal otowal parce que eɗen mari haaju e ngal otowal. On anndi kanko Alpha Condé ɓay o ƴetti ngal otowal ko honɗun o waɗi? Bâche on hari no sowano, no wallina nder ton. O ƴetti ngal bâchewal ɗo hannde kadi o suumi yeeso e ɓaawo. Kanko de, pardon, o suumiri yeeso on. Kun paykun kun o jogii ɗo, ɓay kun ari kankun kun suumiri ɓaawo on. O dogini ngal otowal ɗo, tawi hannde kadi kala memminiiɗo ɓaawo ton, kun paykun kun ɓaawo no ukkude yiite makko. Kala memminiiɗo ɓaawo ton, kun paykun no ukkude yiite makko. Kanko kadi o jogii ɗon ka chauffeur ga e mo suumi yeeso on. Kala memminiiɗo nder ton e nder politicien ɓe ukka yiite makko. Ɓe gerdiri non gooto reenaaka wona yaheede. Ko bruit ji ɗin ɓe woni e narde ko maye seeɗa o yaltinoya hoore nden, o towna seeɗa o yi'a o suumata kañum kadi. O gerdiroy non haa ɓe ari ɓe hewti ka aéroport ɗo. Ɓay ɓe ari ɓe hewti ka aéroport. Ɓe ari ɓe tawi ɗon barrage, prise d'otage waɗi ɗon, hold-up waɗa, ɓe hendi chauffeur on, ɓe haɓɓi mo, ɓe ƴetti mo, ɓe addi o e ɓaawo ton, o jooɗodi e civil ɓe ɓe nder ton, mo ndaara ɓe. Parti politique ji ɗin, wonnooɓe yeeso ɓen, ɓay ɓe yii, ɓe anndi ko wonnooɗo ɓaawo ari ƴetti ɗum ɗo, ɓe tanƴini, "Ah, moodi oo ɗoo ko moƴƴo. Yo ɗoo wallu men." Ko honɗum kanko Mamadi o waɗi? Kuppay kun soori un ɗoo. Bâche mo tawnoo on ino waɗanoo ɓaawo, no waɗanoo, parce que kamɓe soori ɓen ko ɓe anndi no ƴettirɗa bâche ko ya waɗir ɓaawo. Civil ɓe ɓen no anndi no ƴettirɗa bâche ko ya waɗir yeeso. Jooni non woni bâche on waɗiraama yeeso e ɓaawo. Ɓe ari ɓe hewti e o aéroport ɗoo. Ko ɗum kanko o waɗi. Goreeɓe makko ɓe o noddunoo ɓen iwrooɓe Kankan, iwrooɓe étranger hen fuu inni ari hewti ɗoo. Ko honɗum ɓe waɗi? O anndaa no oto doginirtee. O jooɗii ka nder cabine, o lanndii o goreejo makko inni ngal otowal, enen ko honno ɗum doginirtee? Ɓe adii mo taw wi'ugol, Jiba inni mo ko ɗoo huɓɓinirtaa. Wi'eteeɗo Amara on wi'i ko ɗoo vitesse naadirtaa. Wi'eteeɗo on, oya honno, comment s'appelle, Sadiba, wi'eteeɗo on ko honno moodi, o juutuɗo, ko honno ɓe innata mo moodi, ko honno ɓe innata mo moodi, Bala Samora. Bala inni mo, "He, ko o levier ɗoo ƴettata, yaaɓa kun embrayage un ɗa naada vitesse." Kanko o anndaa fus ko doginte. O embrayage gasi, o watti vitesse on jaka ko arrière kono kanko o waɗi. Otowal ngal ko duwal ngal continuede, yaa hewtoya soit Hamma Terlen Kankan maa Hamma Terlen Kisidugu. Kono ɗum kanko o waɗi, o ƴetti, o loɓɓi vitesse on haa gasi, o watti tawi ko arrière on otowal ngal ko ɓaawo jooni on e yiltaade. Bâche on hino itta, kono hinaa bonne vitesse on o ƴetti o waɗi. Ko honɗum mi woni on addirande ngol tindol ɗoo? No gasa haray on naniino ngol tindol autrement. Ko yo on faamu ko honno leydi Lagine ndin naɓiraa haa hewtuɗen hannde ɗoo. Jooni non en hewtii ko honɗum wi'irɗen oo ɗoo kañum ko vitesse on ko arrière o waɗi, parce que ɓee ɗoo kamɓe ɓe yiltito en non jooni ɓawre ɓawre. Ko honɗum non woni ɓe yiltitii en ɓawre ɓawre ɗoo? Ɓe innuno wo ko Sékou Touré ɓe woni e réhabilitude. Ko hombo e mooɗon anndi ko wi'etee kon Labe Tamba? Ko hombo e mooɗon nani innde ɗee paɗe wi'eteeɗe Labe Tamba? Ka commentaire ji miɗo anndi no gasa on nani innde muuɗum. Paɗe Labe Tamba ko paɗe tawnooɗe ko tuma pine otowal gollitira haa nge pineere ɗoo nde lanni. Garankeejo jooɗoo, hetta nde pineere ɗoo, waɗa nde lare, waɗa ɗum ɗoo ko waywa paɗal, ngal paɗal yimɓe ɓen ɓorno. Ko honɗum addunoo haa jamaa on watti ɓornaade Labe Tamba? Ko sabandema ko tawnoo ko Lagine sattuno tan Sékou Touré haa ɓe yaltini haala wondema ñaametee mo lellirɗen on ɗoo remen keninti kono batoo no arde mo tawata kala ko lellirɗen kon en heɓay on. Ɗum wowlano. Hannde ɗoo non ka toɓɓere meɗen aranere, CNRD hino waɗi solution ji fii kon ko tawata en yewtiino, en wowluno, wi'uɗen carburant on, ko ko waɗi ɗoo, ɓe yaltaali ɓe yeetii en goonga on. Ferani ɗen ɓe forowol banana, sabu ko mi wowli kon fii wota wonu goonga. Kanko Mamadi o wowlaali gravité ko woni arde kon. Ka message dolan kadi o wowlaali gravité ko woni arde kon. Jooni non e wi'i suuɗotaako. Ko suuɗaa woo, ko suuɗaa ko maa yaltitoya. E jooni non ɓe inni kamɓe, ɓe alaa panikinde jamaa on. Ɓe huɓɓii yiite maarasi nge tawata nge yiite fuutike ɓe. Jamaa on non hino yiide ɓe, ɓe woppude, ɓe woppude yiite ngen ka fuuti ɗon, kono arɗo inni ɓe, "O, ko mi wallito," ɓe ina, "Non, non, non, woni e ɗon, accee ɗon." Yiite ngen non jooni nge laya tun, nge laya tun, nge laya tun. Anndunooɗo fow ɗen Labe Tambaaje, no gasa haray no anndi paɗe yawno haa taƴitay hannde kadi e yi'ay cabbi barewal goɗɗo, plastique wal ngal goɗɗo ɓorni, ngal tawata hingal walka, walkugol ngol non on tuma ko yaha mo yaha ka kuri. Ƴetta poore, naada laɓi ka nder kembuuje maa ka nder leɗɗe ka huɓɓi ɗon. Kii laɓi ɗoo si yehi haa ki wuli, ƴetta takka ka paɗe ɗon tokka. Paɗe tokka no haa hannde kadi tawi no wayi wa paɗe massa wulen ɗen. Top 50. Parce que tawi poore ko heɓi, waye goɗɗo paɗe makko ɗen, ko ko ɓe innata kon ko finde nelaaɗo ka kon. A yi'ay paɗal goɗɗo, haray ngal taƴi, ngal tokka, parce que o faalaaka seppirde ni. Ko on tuma non inna moodi ɗum ɗoo no hersini. Yo taw hannde kadi aray, par exemple, naatugol e juulirde, yi'a paɗe, tawa wata sendindirde ko hombo jeyi ngal ɗoo, ko hombo jeyi ngal ɗoo. Hannde kadi non, garankeeɓe meɗen ɓen heɓi on idée moƴƴingol en paɗe wi'eteeɗe Labe Tamba. Ko honɗum no wowlirɗen fii ɗum ɗoo? En wi'i CNRD kañum ɓa ƴetti ngal otowal, kamɓe ɓe loɓɓu vitesse arrière on fii yiltitoragol ɓaawo. Effectivement, ko ɗum ɓe waɗi. Ɓee ɗoo warin ka ɓe naadi en ɗon, ko hay Sékou Touré hari waɗaali sifa ɗum ɗoo, parce que fewndo Sékou Touré hari liberté de l'expression hari alaa. Hari médiaji ko gooto wooduno, Radio Bananere ɓe namo, Radio de la Révolution. Hari ko o wooduno. Télé kadi hari ko gooto wooduno. Jooni non ɗoo enen en heɓii ko innetee kon libéralisation des ondes. En heɓii warin kon ko tawno hari woodanoo ka fewndo tan Sékou Touré ko ɓe innata kon internet. Hiɗen annditi en weltorayno wi'en, "Ah, chance mo heɓuɗen on ko ko tawata Monsieur Alpha Condé arii ka laamu nawyuɗo. Chance mo heɓuɗen on kadi ko kon ko tawata o arii ka laamu o maîtrisa ɗi technologie ji." E wowlino nanen ka mise ɗa, kun pay kun ƴaw kun, kun sengo banta woro ɗa. Kankun kun jentiti ko civil ɓe ɓe woni e waɗde ɓaawo. Hino wowlede e hoore chauffeur jo on yeeso, wondema ko honno ɓe sonjirta o chauffeur ɗo hara ngal otowal hewtoyaali. O adapti kanko laamu makko ngun en fonction ko o andi yimɓe ɓen ɓaawo. Donc CNRD ɓay ari, kamɓe ɓe cibli réseaux sociaux ji ɗin, ɓe décidi manipulation mo ɓe waɗata en on kaka réseaux sociaux ji, ɓe décidi kamɓe ɓe nangay en ka ko'e. Si tawi Seeku Tuure, o hendo o waɗi ko ɓe innata kon ɓujiri neɗɗo metta heɓude ɓuju woltiri luttuɗi ɗin fof kañum kadi reway ɗon, ɓee ɗoo ɓe décidi ɓe waɗay ɗiɗi ɗi non. Non seulement ɓe ɓujay woɓɓe goo, mais en même temps kañum kadi ɓe ndaaray toujours goɗɗum ka ɓe buganoo en, ƴi'al ngal ɓe yaada kamɓe e teewu ngun. Jusqu'ici, han jooni no gasa o yaal taw ɗen huɓɓinde han jooni moteur on. Han jooni avion wal meɗen ngal en décollinaali ngal taw. Hiɗen waɗde taw yiltitagol ngol ƴettugol élan fii yo ngal avion wal men décolle. Ko mi woni on e yewtude ɗoo kon fii on faamu moƴƴa waɗi si mi yiltitanii en e ɗii ɗoo fow. Neeɓaali ɗoo dans les années 90, disons tel en 93, 94. Guinéen jon ka tawata ɗon hari bâche no waɗanoo e hoore makko. On bâche ittoyaa kañum kadi chauffeur jo on kañum kadi tawi bâche no waɗanoo ka cabine. Har 1994, 95 ɗoo, hari si a yehiino ka laptaan, ko seringue mo goɗɗo pikiranoo, hendetenoo warbe on tigi pike. Ɗum neeɓaali ko waɗi ɗoo, acci no gasa terlen début année 2000 ji ɗin ɗoo. Woɓɓe wonɓe ndaarde o direct ɗoo, tawɓe ko heɓaaɓe dans les années 2000, ɓe anndaa ɗum ɗoo. Si a wowlanii ɓe ɗum ɗoo, ɓe innay naa goonga. Jusqu'à un passé très récent, hari wano, par exemple, a waawi arde Pita fop hari station ko gooto wooduno. On station ɗon kañum kadi hari ko gooto yeeyayno kono faalirano o kadi o yeeyirayno pharmacie kañum kadi la même chose. Dérangeali Guinéen on parce que ɓe wowtinanooma kon ko tawata kon ko service minimum. Guinéen jon o wowtinaama wondema o anndaa ko woni hettaare parce que imo waɗano e bâche wi ko ngii bâche wi ɗo o fokkitiri yaadu makko no. Donc anndondiren faamotire wondema ko ko Guinéen jon woni e heɓude ɗo. Ko ɗum ɗo woni ko kanko o elta e muɗum. O eltaama wondema ko yaa heɓu seeɗa, jaɓa on seeɗa, weltoraa mo, wa'a wasi on seeɗa ɗon, wasi hay e a okka mo. O Guinéen jon o eltaama wi'ugol ngol wondema haqqeeji makko ɗin kanko wota o lanndo ɗi. O eltaama wondema hiɗa waawi wuttude waalo, hara hiɗa weltori ka waaliɗaa ɗon. Immotonooɓe dartoo ɓen, ko ɓen woni wenganooɓe ɓen ka pont, ko ɓen woni naadanooɓe ka kaso, maa ko ɓen woni raɗanooɓe dogi yalti leydi ndin. Donc en anndi wota en felindir se yii hannde ɗo hiɗen yiltiteede ɓaawo jamaa on hino deƴƴi e hoore muɗum. Mais puisque non ballal ngal ka Alla ngal iwrata, e wi'uno jamaa on ɗon darnen kala ko woni activité. Ɓe nanaali, ɓe jaɓaali. Mi faala non yen heɗito ɗo audio mo Maître Aminata waɗi. Si are non jooni e toɓɓe ɗe mi woni on e yewtude ɗo fii muɗum. E ka hakkil ko yo gollitire numéro 3, o gaccanay lan hakke mi artiiɗo kadi e mon. Wonaa ɓeydugol haala kanko no. Mi ndaari ɗi fotooji musiɗɗo men on Toola. E ko fotooji wonɗi na yurmude seeɗa. E sabuna ko frère Mouctar haali kon dow e nder audio maɓɓe on mo 30 minutes. Ka ɓe maaki ɗon, Guinéen jon no hatonjini e wattangol yila, change kadi mentalité mum on. E ɗum ko goonga maɓɓe Sellu Kakin. Ɗum non ko wonɗo wo. Woni politicien, woni jeyaaɗo e coordination, woni jeyaaɗo e moodi, wonɗo wo e nder couche sociale ji ɗi. Ko fii honɗum woni wolinande non, c'est que si on ndaari musiɗɗo mon on Toola. Vraiment Toola no wakkili. Vraiment Toola no wakkili. Ñande o ñande, ara uddita caméra mum on. Wowla, explica. Taaro taarito, fii tun faamingol jamaa on. Wowla jonna exemple ji. E cenɗe ɗen fow. Woni ka hella ka diina l'islam, woni ka exemple annasaara, c'est-à-dire, vraiment, Toola no wakkili. Kanko tigi, o waɗi adaptation. Parce que miɗo suivre Toola gila law. Miɗo ƴetti ɓuri e ɓurɗi ɗin ko Toola wowlata kon, sina ella ka Alpha Condé ɗa. Ɗon on wonaa men gootum. Kono, e fayda ko lutti kon fow, haray miɗo tawti Toola. Kanko tigi Toola hay façon no waɗirta non communication makko on, o waɗi adaptation fii tun faamingol en ko duwaaɗen kon faamude. Kanko tigi o sattini hoore makko, parce que si ɗon maanditi, ara ɗum, o wowlayno, o wowla, o wowla, kanko tigi o wona ɗon émotif seeɗa. Parce que a waawataa wowlude fii e problème ji Lagine ɗin, si tawi ko a neɗɗo, hara vraiment a hibbaali gonɗi. Si hewti e saa'i, tawa vraiment ko gonɗi maa ɗin tun waawataa hibbude. Kono hay ɗon kadi o sattini, o sattini hoore makko. O ara, o wowla, o wowla, o wowla, o wowla. Kono ɓurɓe ɓen e meɗen, fayda no ƴettirde ko Toola wowlata kon wa divertissement, wa émission. Ah, honto émission Toola on woni, ndaaren mo kadi. Eh, non, eh, non, hannde Toola vraiment, he, wakkili ko o wowli goonga. C'est-à-dire, enen ko han ɗon tun hattanta en. Alors que Toola, ko findingol jamaa on, jonna waɗa proposition de solution. Hay si tawi ko piiwun kun ala na wonna na, arno ɗo e saa'i o inni, yo mo kala ƴettu wureere tappa e nder wureere nden. Journaliste ɓen, étranger ɓen, ɓe nana ɗum ɗon, parce que référence e journaliste ɓen no ɗon tappa e nder wureere nden. Wonɓe ɓen non ka jananiri teɓɓitoo ɗon. Hollita ko honɗum woni signification ɗum ɗon on. Kono waɗaali. Ah, musiɓɓe an welaa fii nani. Kono piiji wo e saa'i mum. Piiji wo e saa'i mum. Ko weltangol Toola tun mi aranno ɗo fii mum. Ko fii ɗum mi waɗani o audio ɗo. Merci beaucoup. Awa, Maître Aminata, haray mi jentitike yewtere mooɗon nden, mi weltorii nde fota fota. No hollirɗon non, huunde kala e saa'i muuɗum. Mi weltorii moƴƴa o maako mooɗon ɗon, moƴƴa non. Mi anndaa si ɗon ka direct ɗo, hiɗo woowi tawde hiɗon ɗo, kono annde mi weltorii nde yewtere mooɗon. Ko feƴƴude e nder plateforme ka wi'etee ɗon Hakkil yo Gollitire. Mi lanndaaki permission mooɗon si mi addi mi fijini ɗum ɗo, kono miɗo anndi kala ko yewtoton kon on yewtiraa fii yo taw ko fii mooɗon onon tun, on yewtu fii yo yimɓe ɓen kadi nanu. Ko honɗum waɗi si mi yaltini o audio maɓɓe mi irti mo ɗo? Ko parce que en heɓii duuɓi tati ɗen yewtude ɗo. Haa e saa'i mi monii, mi seytini moƴƴa non. Sikkugol an ɓe wonaa ɓe yewteede ko pahooɓe, ko bumɓe. Ko non goy kala noddooɓe ɓen kadi fii Alla on ɓe heɓay nde satteende. Mi wowla haalaaji buy. On fenay woni, on hottoto woni, on waɗay woni ɗum ɗo. Ko fijirgol on, ko ittugol wula on ɗon ɗo. Ɗum fof mi yii. Ko goonga kadi le ko non woniri. Ko ɗum waɗi so yii jooni miɗo waɗde kirɗingol e nde yewtere nden. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɗi yewtuɗen ɗin fop hiɗi yaltitude. Ɗi yewtuɗen ɗin fop goonga majji on hino arde. Ɓe inni ɗo jamaa on hino lanndeede waɗugol goɗɗum, ɓe ƴetti ɗo misal piiwun ɓurkun welde fii. Fewndo jamaa on innanoo waɗen concert casserole. Mo tawata on si en waɗuno ɗum on tuma ko enen adotonoo waɗude Idi Sénégal. En waɗaali, finalement Sénégal kamɓe, Sonko, mi anndaa pour X raison, kanko goɗɗo fewjani mo, waɗe o concert casserole, hiɗen anndi on tuma ko honno ɗum battinnoo. Ɗum ɗon le o concert casserole ɗo, yaltugol ka tannde muuɗum, tappa ko tappata o, wutta ko wuttata o, sonkina, warataano hay gooto, nanngataano hay gooto. Kono jamaa on tellement que tawi ɓe yawitii, ɓe wattanaali lay mum. Kono en décourageaki sabu ɗum. Ɓernde men lo'iraali sabu ɗum. Parce que eɗen anndi piiji moƴƴi ɗin fow ɗi neeɓay si ɗi waɗa. Wi'oyɗen kadi jamaa on ɗo, waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo, tuma wi'uɗen jamaa o darnee leydi ndin ɓe saloo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ko nden yontere nde mi wi'uno on ɗo, darnee leydi ndin balɗe tati pet, o gouvernement ɗo o yanay. Jamaa on ɓe waɗaano goy. Kono ko waɗinta ɓe kon inni ari. Firire ko ko moni e yewtirde ɗo no faalira ɗo wo. Ɗo waawi wiide, "A, jaka an hiɗa welti ko heɓi men ɗo kon," hiɗa waawi wiide, "Kono onon on yurmetaake ko ko heɓi ɗo," ƴettire no ƴettirɗo wo. Parce que, heureusement ou malheureusement, ko mi huɓindi ko kon mi woni e yewtude kon, e ko mi anndi kon. Na onon ko faamuɗon kon e ko wonɗon nande kon. Si mi inni non onon, na onon wonɓe ndaarde lan ɗo tawooɓe hiɗon wakkili, na onon. Kono ɓay nde yewtere ɗo nde hewtoya yimɓe buy, waɗi si miɗo yiltitaade e ɗum ɗo. Annabi Nuuhu ɓay o noddii duuɓi 950. Yawoyno haa Alla wi'i, "Hannde kadi gomɗintaama sinaa ɓe gomɗinɓe ma ɗo. Mi ƴettii non hannde kadi décision wondema kala ɓe gomɗinɓe ma ɗo mi hisinay ɓe, kono kala ɓe gomɗinaali ɓen hannde kadi mi halkay ɓe." O wi'i yo Annabi Nuuhu moƴƴin laana kan. Annabi Nuuhu ka moƴƴinte laana kan, ɓen ɓe gomɗinaano arayno tawa Annabi Nuuhu moko o Annabi Nuuhu. Jala mo. Annabi Nuuhu wi'i, "Si on jalii men hannde, menen kadi men jaloyay on janngo." O jokki golle makko ɗen. Kono tawi hay ka nder ɓeynguure makko hino ton ɓen tawnooɓe, ɓe tawtaa ko o woni e waɗde kon. Ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko goo. Yahoy haa ɓe hewti binde ka halakuyee o waɗata. Ɓe heeferɓe ɓe tawi malgré ko ɓe woni e arde ɓe jalkita mo kon, malgré ko ɓe woni e arde kon ɓe jaasina mo. O bato makko moƴƴi gayni hannde kadi ɓe anndi, a, goɗɗo no arde. Kono ɓe ndaari ka ɓe woni ɗon ɓe inni ene, an ka njorndi ɗo wonɗaa moƴƴinde bato. An ko honto yi'uɗaa ngon maayo tawoowo o bato maa mo wonɗaa e moƴƴinde ɗo, kun laakun maaɗa ɗo, kun heɓay no kun duñiree, kun uno e ndiyan si ƴawa. Ko mi woni e yewtirde ɗum ɗo ko fii on anndu ballal Alla e bawgal Alla ngal. Parce que no gasa fewndo no ɗe wiide waɗee o concert casserole, woɓɓe no wiide ko honɗum ɗum battinta. Fewndo no ɗe wiide darnde leydi, woɓɓe no ina ɗum ko honɗum battinta. Fewndo wonɗen wiide waɗen du'aaji, wi'aɗen astaghfirullah, woɓɓe no wiide ko honɗum ɗum battinta. Toujours piiji moƴƴi ɗin, on mo tawata seytaane no sowonsinde aray holla ma ko kona wiyeede ɗo gasata, laatotaako. Ko ɗum waɗi fewndo Annabi Nuhu wonno moƴƴinde kan laana ka tawata o moƴƴinii ka, o alaa pontin, o alaa marteau, o alaa seeran, o alaa ingénierie, o moƴƴini ka laana ɗo, ɓe yii ka laana ɗo, tuma o yehi o soppoyi leggal, o addi, o joƴƴini wongal leggal ɗon, himo fempude ngal waawa si tawi ko pontin. Kamɓe ɗum ɗo acciraali attention maɓɓe on, findina ɓe hakkil ɓe na, ko ko woni e moƴƴinde ɗo, goɗɗum no wallitaade mo moƴƴingol ɗum ɗo. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓay ɓe gayni yiide ka laana moƴƴinaama. Ɓe watti arde ɓe ɓakka ka laana ton. Ɓe ari ɓe soɓi e ka laana ɗo haa hannde kadi laana kan tawi goɗɗo suusata arde ɓatoo ka. Ɓe tuunini ka tuuninande nden fow, ɗum ɗo fow ko sabootugol o projet mo tawata ko Alla woni e waɗude mo. Alla ko honɗum waɗi? Alla immini nawnaare fuññugol. Yimɓe ɓen fow fuññi e hoɗo ngon sinaa ɓeynguure makko nden kanko Annabi Nuuhu. Ñande goo goɗɗo immi yahoyi, tawi ɓe waɗi hannde kadi ka laana ka ɓe yaata ɓe ɓakka. Goɗɗo immi ñande goo yahoygol ɓakkoya ton tun, o murti o yani e ɗii soɓeeji, ɗii soɓeeji ka moddi e makko ɗon, o yehi o lootoyi, ɓe wattano yila balɗe ɓay feƴƴoyi hannde kadi ko o tawnoo mo fuññi, ɓe yoy fuɗɗike yoorude. Ɓe lanndi mo ko honɗum waɗi lekki, parce que kamɓe tawi ɓe ndaari façon lekkeele ɗen fow. Anndintinen non no tawanoo ko ɓe halkiranoo ko waɗugol kokke. Ɗen kokke tawi hannde kadi alaa fus woni e fuɗude. Kon ko tawi alaa fuɗude hannde kadi richesse ji maɓɓe ɗin ɗuyti. Kon ko tawata richesse ji maɓɓe ɗin ɗuytike ɓe acci heɓude ɓiɓɓe. Ɗo yo ɓe yi'u ko halakuye Alla woni e arde ko ɓe immi ko tooñirgol mo kanko Annabi Nuuhu wi'a mo, ko an woni waɗuɗo men o kata. Ko sabu ko arɗaa ɗoo ko men heɓiri o kata. Sabu hari meɗen heɓude ndiyan, himeɗen heɓude remure, himeɗen heɓude dimɗe, alaa ko men alaa heɓude haajuuji amen harno sottude. O arɗo non hannde kadi uni nder ton, ɓe yi'i oo ɗoo ɓanndu makko fuɗɗike ndikkude, ɓe lanndii mo, ko honɗum waɗuɗaa? Parce que hannde kadi leɗɗe alaa sakko wi'aa ko ceɓe waɗuɗaa. Kaaki alaa sakko innaa ko kaaki waɗuɗaa. Ko honno a ñawndorɗaa? O inni, aa, o annditaali goɗɗum ko waɗi. Kono mo anndi gibi ko o yawnoo o yanoyi ka soɓeeji to. Senngo ka o yaniri ɗon ko ɗon woni ndikki. Jooni yo ɓe habbo o yaha o ndaaroya mo wujoyde kadi ngoya senngo. Si ɗon kañum kadi ndikki, hara yo anndi ko ɗum ɗoo woni lekki kin. O immi o ari ka batowal ton, o ƴetti o soɓe, o wujiti ngoya senngo kañum kadi. O hooti wono e balɗe ɗon tun, o yi'i ɗon kañum kadi yoori. Ah, ɗum ɗa hari ko hasard waɗunoo. On hasard ɗo woni hannde kadi lekki. Ɓe faami wondema ko ɗii soɓeeji ɗo jaka woni lekki. Nde fuññande nde ɓe mari ɗo tawnde nden, yimɓe hay eno mayde e mum, wi'en tun wa genre variole. Fop dogi hannde kadi yehi ton, ɓe ƴetti ɗii beebeeji maɓɓe ɗi ɓe ɓakkunoo ton fop, ɓe hendi yaafoɗo lawon ɓe ñaamude ɓen, ɓe hendi ɗum ɗo, ɓe lootori, lootiiɗo wo ndikka, yahoy non hannde kadi ɓay ka laana, ndiyan ɗan hewtii ka ara, ko maale tawa ko ka prêt. Alla programme makko on non bontata. Ko luttuɓe ɓen hannde kadi takko ɗon ɓe tawta nawnaare nden fuɗɗi, ko ɓee ɗoo dogi immi ari looti ka laana haa ka laaɓi pos, ɓe ƴetti ɗan ndiyan ɗon ɓe looti ɓe ndikki. Programme Alla on hari ko maa o laatoo. Wattane non yila e kun parti on kun mi jonni on ngal misal ɗoo. Parce que en ara jooni ka internet. En ara jooni ka tawata CNRD eƴƴi goɗɗum, Alla kañum kadi no waɗi programme muɗum on. Jentite moƴƴa ko mo woni on e yewtude kon. Na haala annabaajo mo woni e yewtude ɗo, na haala nelaaɗo. Kono ko ka woni ka Alqur'aana mi woni en e yewtude. Mi woni e yewtude ɓen kadi ko julɓe. Miɗo anndi on nanay faamo yewtere an nden. Hannde kadi non ñande ka halakuyee on hewti ɗon, hari Alla eno jonnunoo annabi Nuuhu maande nden, si nden maande ɗo waɗi, o ɓeyi mo ɓe doga ɓe ƴawoya ka nder batowal. Nokkuure nde ɓe huɓɓiraynoo nde, nden nde tawata haray kadi goɗɗo tanƴinotaako yiite yaltiray ɗon. Ko ɗon ndiyan ɗan yalti, ɗan ndiyan tawɗan non en anndi e wi'ino sécheresse no waɗi e nokkuure nden. Ɗan ndiyan ɗo ko honto ɗan iwri? An oo jooɗiiɗo hiɗa haɓɓitii ko logique on gida e maa e ngoo cippiro ɗo. Annabi Nuuhu yeetanooma si ndiyan ɗan yaltii ka huɓɓirde ɗo, hannde kadi mooɓu kala wonɓe takko maa ɓen ƴawon ka laana sabu haray halakuyee on hino arde. Annabi Nuuhu ka jooɗii ɗon ka huɓɓirde ka tawata ko ɗon bireedi waɗirte, o yi'i ndiyan hino dulba, ndiyan hino dulba, bul, bul, bul. O anndi signal on arii hannde kadi jamaa on, ko ɓee ɗoo tun hannde kadi ɓe mi noddi, nootii lan ko ɓee ɗoo daɗata, hannde kadi goɗɗo daɗata. Histoire on e feɓɓi ɗen anndi mo, ko honno ƴettirɗen mo ɗoo? Ko parce que CNRD kamɓe e sanamuuji maɓɓe ɗin, ɓe sikkuno ɓe waawi, ɓe yawitino tallal lekke ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo kon wondema lette ɗen hino arde. Halakuyee Alla on hino arde. En hawjaali. En wi'uno jamaa on noote, darne e kon ko tawata ko activité ji fii yo CNRD daro. Woɓɓe ɓe jaɓaali. A wowlayno tun ɓe inna alaa ko jooɗee. Meɗen waawi wonde ka cuuɗi amen e hoore ɗun ɗoo, men ñaama non honɗun. Ko ɗun men wonanoo e jaabeede. No woniri non kañun kadi, hari si Annabi Nuuhu wi'i, "Accitee ɗii ɗi wonɗon noddude ɗoo, fewtee Alla," ko ɓe wonnoo mo wi'ude, "Menen ko ɗii ɗoo nafi men, kan oo Alla maaɗa ɗoo, menen men yi'aali nafa makko." Ndiyan ɗan non hannde kadi aroyi, ɗan iwruɗan ka ley e iwruɗan ɗan ka ley fottiti e nokkuure, tawi hannde kadi alaa daɗoowo. Ɓeynguure makko nden tigi, ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko goo tawa e halkaaɓe. Jooni non arten e ɗii disposition ji ɗi CNRD waɗi ɗoo. Parce que en wi'ii CNRD no woodi ko suuɗi jamaa on. Ko tawata ko ɗun wonɗen e furñitude ɗoo. En wi'ino kañun kadi ko kañun CNRD memmini ko memmini ɗoo kon. Kono ɓe sikkaano tiiɗiray nii. O jentite moƴƴa mi yeeto on ko honto CNRD fewndi. Ko tawata CNRD suusaali wowlangol jamaa on, parce que ko ɓe fokkintinno hannde kadi woni e yiltitaade ɓaawo maɓɓe. Ɓe décidi deux solutions fii réglugol o problème. Solution maɓɓe arano on, on fof on nanii ɗo ka ɓe inni wondema ko moƴƴintingol dépôt on. Riisiiɓe ɓen ari proposani ɓe wondema ɓe moƴƴinanay ɓe cuveji rapidement dans un très bref délai. Kono wait a minute. Waɗen pause un ɗo. Taskoɗen ɗo ko ko tawata solution maɓɓe arano on, moƴƴingol cuveji ɗin, en attendant ɓe inni jooni bateau flottant aroowo wona ka sera maayo ɗon, mo tawata hannde kadi kala ƴooguɗo ino arde waɗa e o bateau. Terlen ɗon ɓe moƴƴini déjà bras, ɓe moƴƴini ko ɓe innata kon pont on, ɓe waɗi hannde kadi ka tawata hiɗen anndi ɗum ɗo tawanoy ko sumi kon, kono ɓe moƴƴintini ɗum ɗo à une vitesse éclair ɗon, c'est très bien. Terlen ɗon ɓe wakkilike moƴƴa. Hannde kadi si bateau ari daroyke, no woodi ka bateau on maɗɗina. Kono jentitee ɗo moƴƴa. Anndon ndanngu hino poocanaade CNRD. E wi'i si haaju waañoowo nde no bona, ko ɗoyru ukkotoo mo. Jooni no ndaari ndu ɗoyru wondu e ukkaade ɗo CNRD. Ɓee Riisiiɓe arɓe ɗo inni no proposande ɓe ɗo waɗangol ɓe cuveji rapidement. Ko fii Alla ɓe woni arde ɓe waɗirana ɗum CNRD? Réponse on ko non, naa fii Alla. Ko ko ɓe woni arde ɗo kadi ɓe proposano CNRD. Ko oo ɗo woni solution mo ɓe waawaynoo wallitaade tigi tigi CNRD si ko ballal kañum Riisiiɓe wonnoo arde? Réponse on ɗo kadi ko non. Fii honɗum? Hannde ɗo no tawa e ko jamaa on sonjori kon déplacagol iwa ka banlieue ara Conakry golla. N'est-ce pas? En jogaaki trewal wi'eteengal Conakry Express. Woy ɗen jogii ngal. Ko ɗum haɗi ngal trewal doga? Yiltitoɗen tan Monsieur Alpha Condé. Tan Monsieur Alpha Condé fewndo référendum o lanni, hiɗon annditi wonɓe e ndaarde lan ɓen on tuma, mi anndinno Riisiiɓe wii ngal trewal dogataa e hoore chemin de fer maɓɓe on, parce que ko kamɓe jeyi. Rusal, ko ɗum wowlanoo Monsieur Alpha Condé. CNRD ɓay ari ɗo, négociduno e kañum Rusal, fii contournanto on no waawa continuirde. Kono fii honɗum haa weetaango hannde ɗo ɓe waawaali convaincude Rusal fii réglugol o problème de transport ɗo, yo ngal trewal ɗo fuɗɗito dogugol? Fii honɗum? Je reviens sur cette partie en français. À l'attention de tous les Guinéens qui comprennent que cette solution palliative proposée, pas cette solution, cette solution palliative proposée par le CNRD pour juguler cette crise, essayons d'examiner ces solutions l'une après l'autre pour voir son effectivité et son efficacité, ou ses effectivités ou leurs efficacités. L'État russe a proposé de fournir et d'installer des cuves, c'est-à-dire fourniture et pose de cuves pour pouvoir permettre à l'État guinéen de nouveau d'avoir un stock de carburant parce que ce dépôt qui est parti en fumée est le seul et le plus grand que nous avons en termes de stock. Il y en a à l'intérieur, à Kankan et à Zérékoré, il y en a. Mais la plus grande réserve qui doit répondre à la demande, c'est celle qui vient de partir en fumée. L'État russe, contre certainement les matières premières et contre des avantages, propose à la Guinée, pas de manière gratuite, la reconstruction de ces dépôts. Mais est-ce que cette solution était la plus rapide et la plus efficace que la Russie pouvait proposer à la Guinée ? La réponse est non. Parce que l'un des problèmes auxquels le Guinéen aujourd'hui est confronté, c'est le problème de transport. Parce que qui parle d'activité parle de déplacement, et puis parle de déplacement parle de moyens de transport. Au temps de monsieur Alpha Condé, nous avions un train qui s'appelait Conakry Express. Ce train, pour sa circulation, utilisait les chemins de fer de Rusal. À un moment donné, Rusal, vu que Rusal a la propriété de l'usine de Fria et en même temps aussi des chemins de fer, a décidé que ce train ne peut pas utiliser les chemins de fer de sa compagnie. Et donc, il y a eu un bras de fer entre monsieur Alpha Condé et la société Rusal, où la Guinée finalement a courbé l'échine et a reculé, laissant à la Russie la latitude d'utiliser ses chemins de fer comme bon lui semble. Si Rusal et l'État russe voulaient vraiment aider la Guinée, pourquoi ils n'ont pas proposé l'utilisation temporaire de ces chemins de fer, de ce train Conakry Express, et que eux, de leur stock de carburant, qu'on utilise ce stock pour alimenter ce train pour que les Guinéens puissent se déplacer en attendant ? Pourquoi la solution proposée est celle de la reconstruction plutôt qu'en attendant qu'on puisse avoir cette solution temporaire ? Pourquoi ? Nous avons dit à l'entame que cette proposition, cette solution n'est pas du tout gratuite. Elle sera moyennant quelque chose. Et d'ailleurs, qui sait le rôle joué par la Russie par rapport à son lien avec monsieur Alpha Condé ? Qui connaît ? Ça, c'est tout simplement un indice que nous avons voulu vous donner pour comprendre que cette solution, le CNRD est en train de se mettre un doigt dans l'œil et ce n'est pas à nous de lui dire de s'arrêter. Continuez. Seulement, nous voulons informer la population que ce n'était pas la solution la plus rapide et la plus efficace que la Russie pouvait offrir. Mais tant mieux, ils peuvent continuer dans cette solution et nous, nous allons observer, applaudir. Seulement, il fallait mettre ça à la disposition du peuple de Guinée. Deuxième solution, c'est ce bateau flottant. D'aucuns ont dit qu'il sera fourni encore par la Turquie. Cette Turquie, dont le bateau flottant, qui était celui de la fourniture de l'électricité, avait été chassé de manière abrupte. Et que ce soit encore cette Turquie-là qui vient proposer cette solution de ce bateau flottant. Il y a anguille sous roche. Il y a problème. Mais puisque la Guinée est face à une situation où elle n'a pas le choix, elle doit l'accepter. Examinons maintenant cette solution encore, de manière pragmatique. Un bateau flottant pour lequel il y a eu déjà aménagement, et ça il faut le saluer, très rapide, à la vitesse de l'éclair, de ce bras, de ce pont. Parce qu'il faut savoir, entre le dépôt et le bateau, il y a une distance, et cette distance, pour qu'il y ait le dépotage, le transvasement, on va dire, il y a une distance, cette distance a été reconstruite. Mais le problème de la Guinée, ce n'est pas d'abord ou seulement la fourniture, c'est le stockage. Et ce bateau viendra justement pour répondre à ce problème de stockage, mais le bateau n'est pas du tout sur la terre ferme. Le bateau va être en mer. Et lorsqu'il sera en mer, le dépotage se fera à travers ce bras qui quittera le bateau au niveau de cette ancienne installation où il y a eu une réhabilitation rapide pour mettre le carburant là. Mais examinons cette solution de manière technique. Le bateau, même si c'est lui la solution de stockage, moyennant quelque chose ou contre un montant, ne peut pas mettre le carburant directement dans les citernes. Il doit encore subir le même processus qu'avant et le mettre dans ces petites cuves et à leur tour, ces cuves vont ravitailler les petites citernes. C'est comme ça la procédure. La demande, entre-temps, elle est là. Elle est en train aussi de s'accumuler. Au moment où nous sommes en train de parler, les citernes qui avaient été proposées, d'ailleurs, c'est là la raison de ce déplacement pour la Sierra Leone, sont en train de rencontrer des difficultés et des difficultés énormes. Parce que les transporteurs n'ont pas eu une augmentation de transport. D'ailleurs, il y a une diminution parce qu'on dit que c'est pour cause d'utilité nationale. Les chauffeurs qui sont en train de faire ce trajet très long pour aller à la frontière n'ont pas reçu de prime, d'augmentation de leur prime. Et d'ailleurs, même leurs primes, leurs frais de voyage, ce qu'ils appellent les frais de route, ont été réduits. Pourquoi ? Parce que, à supposer que quelqu'un, son trajet pour la Sierra Leone soit pour 2 jours prévus et que ses véhicules se retrouvent à faire 4, 5 jours, comment les chauffeurs vont faire dans une zone où vous savez le taux d'inflation en Sierra Leone ? C'est pour vous dire que même ces chauffeurs qui nous ont contactés, ces compagnies de transport qui nous ont contactés, nous ont informé qu'en réalité, cette solution, d'abord, il y a des grognes en Sierra Leone. C'est ce qui a amené le monsieur Bernard Gomou à aller négocier avec la Sierra Leone pour se trouver encore une troisième solution qui est celle d'avoir un endroit qui est celui dédié à la Guinée. Donc, sur le nombre de cuves dont dispose la Sierra Leone, une partie va être affectée à la Guinée et que cette partie-là soit pour la Guinée. Et en même temps aussi qu'on sache pourquoi il y a un retard, il y a un délai supplémentaire sur l'approvisionnement. En d'autres termes, ces solutions proposées ne sont pas du tout des solutions. Maintenant, pourquoi le CNRD ne le dit pas au public ? Pourquoi le CNRD aujourd'hui, vous avez vu, il y a un manque criard de carburant. D'ailleurs, il n'y a plus de diesel. Et vous vous rappelez, à un moment donné, on avait dit de servir le diesel, mais le carburant essence, il fallait faire une limite. C'est là où le CNRD s'est mis un doigt dans l'œil. Parce que le CNRD n'a pas mis de limite sur le gasoil, parce que le gasoil est supposé être pour les camions, et ce sont ces camions-là qui doivent faire tourner l'économie du pays. Mais ce que le CNRD a oublié, c'est que le Guinéen, sachant le prix du diesel qui était moindre par rapport à celui de l'essence à un moment donné, et la consommation du diesel étant plus réduite que celle de l'essence, le Guinéen est très, j'essaie de trouver l'expression, le Guinéen est très attiré par les moteurs à diesel. Donc, en d'autres termes, lorsqu'ils ont dit le diesel consommation libre, c'est ce que les gens ont fait. Certains même sont allés jusqu'à changer le moteur carrément de leur véhicule parce qu'ils en avaient en stock. D'autres qui en avaient sont allés se ravitailler de manière d'éclair le carburant de diesel. Les camions aujourd'hui sont chargés à Conakry, à l'arrêt, ne peuvent pas du tout acheminer la marchandise qui sont des denrées de première nécessité pour la population. Conséquence, arrêt total. Pourquoi nous vous donnons ces informations ? Parce que le CNRD, lui, refuse de sortir et de communiquer. Donner la vraie, véritable situation dans laquelle nous sommes. Le chaos dans lequel nous sommes plongés. Ils sont en train de nous vendre encore, comme l'avait fait Sékou Touré en attendant l'arrivée du bateau. Comme par hasard, cette fois-ci encore, on nous parle d'un bateau. Comme par hasard, cette fois-ci encore, c'est la Sierra Leone qui vient nous tendre la main pour nous aider. Alors, sachez qu'il y a une grogne en Sierra Leone. La population léonaise, sentant qu'à un moment donné, elle va manquer de carburant, a dit: «Niet, nous ne pouvons pas donner à la Guinée.» Goumou a fait un déplacement. Ils vont essayer de faire un forcing pour qu'il y ait justement cette partie-là qui est dédiée à la Guinée, comme la Guinée l'avait fait pour le Mali. Une partie du port de Guinée s'appelait Mali. C'est ça qu'ils veulent faire là-bas. Parce que le Sénégal, la quantité qui est offerte, ou bien qui est donnée par le Sénégal, là aussi, comme vous avez dit, les chauffeurs sont en train de se plaindre parce que d'abord, en Sénégal, c'est en zone CFA, et comme je vous ai dit, il n'y a pas eu de majoration du prix de transport. Donc, les transporteurs qui sont en train d'agir actuellement sur le terrain n'ont pas eu de prime, n'ont pas eu d'augmentation. Ils sont d'ailleurs subis, ils sont d'ailleurs contraints de faire ce transport à perte. Et à un moment donné, eux aussi, ils ont trouvé qu'ils ne pouvaient plus suivre le rythme. Donc, comprenez que cette poudre de perlimpinpin qu'est en train de nous vendre le CNRD ne peut pas du tout continuer. Parce qu'ils sont en train de nous faire croire qu'ils gèrent la situation, ils sont en train de nous faire croire que la situation est sous contrôle, alors que la situation a échappé complètement au contrôle. Et pire, ils sont en train de vous faire croire qu'ils ont des solutions. Ce ne sont pas des solutions qu'ils ont faites. Les compagnies minières sont à l'arrêt. Pourquoi ? Parce que plutôt que de sauver ces compagnies d'un arrêt, le CNRD, dans son calcul, n'a pas prévu que ce secteur minier est le secteur qui nous apporte de l'argent et c'est ce qui nous permet de payer les fonctionnaires. Faisons encore un autre arrêt à ce niveau. Le plus gros risque auquel nous sommes confrontés, les plus gros sont trois. D'abord, vous êtes dans le premier. Nous avions parlé le 19 de ce risque d'augmentation du prix de carburant. Le CNRD doit absolument augmenter ce prix de carburant pour pouvoir suivre le rythme parce que, comme je vous ai dit, en Sierra Leone, la Sierra Leone a exprimé ses difficultés à la Guinée pour qu'elle comprenne pourquoi il y a ce retard, malgré cette courte distance entre la Guinée et la Sierra Leone. Ils ont exprimé à l'État guinéen que la solution qu'ils avaient proposée, c'est une solution qu'ils pensaient être de courte durée. Finalement, ils se rendent compte que c'est du provisoire permanent qui devient du permanent provisoire. Et donc, ils ont exprimé, parce que la Sierra Leone aussi pense à elle, avant tout. Et donc, en Sierra Leone, la population est en train de rouspéter, elle est en train de dire, nous ne pouvons pas du tout permettre cela. Et d'ailleurs, quand ils voient les véhicules à plaque guinéenne, ils commencent à tirer la gueule. Pourquoi nous sommes en train de mettre ces informations à votre disposition ? C'est de cette façon-là qu'on vous avait alerté, on vous avait dit que le CNRD doit communiquer, que ceux qui sont en train de vous faire croire que ce service limité est un service qui peut régler à un moment donné, tout va s'arrêter. Nous l'avions dit il y a 2 semaines. Et c'est maintenant que vous voyez les conséquences de ce que nous avions dit. Sachez que nous ne venons pas tout simplement ici pour le simple plaisir de parler ou bien que nous avons quelque chose à gagner à voir le pays dans cette situation. Non. Nous sommes aujourd'hui les plus grands collaborateurs du CNRD et ses meilleurs conseillers. Pourquoi ? Parce qu'au moins nous sommes en train d'alerter la population pour leur dire ce qui les attend. Pendant ce temps, la tête baissée dans le guidon, le CNRD est en train de foncer droit dans le mur. Et le pire, comme on a dit, la situation, chaque matin qui vient, c'est un matin encore qui rend la situation encore plus compliquée. Parce qu'ils sont dans un silence assourdissant. Ils sont dans une situation de tromperie. Ils sont en train de faire de la manipulation. Djiba, tu n'es pas en train de rendre service à ton ami. Tu n'es pas en train de rendre service à ton ami. Cette manipulation que vous avez faite là, pour éviter de tomber sur... Parce que il faut reconnaître que le fait que nous soyons sortis pour dire le plan que vous aviez vous a fortement perturbé. Ce qui vous a amené à faire ce film hollywoodien, ce scénario de grâce que vous avez fait. Pour ceux qui ont suivi mon direct du 27, je pense 27 ou 28, ont compris que ceux qui ont parlé de tension entre le Bata et le groupement des forces spéciales, je suis venu pour dire ici que cela n'était pas la situation. Qu'en réalité, il y a une tension au sein même des forces spéciales qui ont demandé des nouvelles des leurs. Revenez à mon direct. Vous allez voir. Je l'avais dit. C'est justement pour céder à cette pression que Mamadi Doumbouya a libéré ces personnes-là, qui étaient dans un lieu tenu secret. Regardez l'apparence de Alia. Regardez pourquoi d'ailleurs on a amené Alia à cette occasion. Quelqu'un qu'on a radié, pourquoi on l'a amené là ? Pourquoi ? C'est quoi en fait, c'est quoi le message derrière ? C'est quoi l'occasion ? C'est en quelle occasion ? C'est en quel honneur ? Il était là, lui, Alia. Regardez comment Alia est froissé. En fait, Mamadi vient encore de montrer sa fébrilité, il vient de montrer sa fragilité. Parce que finalement, c'est lui qui disait : « Je ne reculerai pas, ma main ne tremblera pas. » Finalement, s'est rendu compte qu'il doit reculer. Parce que ces personnes-là, il voulait les garder éternellement. Pourquoi on a fait disparaître Michel Lama des radars à un moment donné ? C'est parce qu'un certain Tola est sorti ici pour dire : « Regardez le comportement d'un homme en uniforme qui se permet de menacer des populations paisibles, d'aller s'en prendre à leur famille, et que ce dernier soit encore membre d'un groupement qu'on appelle groupement des forces spéciales. Donc, un homme encore dans l'effectif de l'armée. » C'est en ce moment qu'on l'a fait disparaître, on a fait sortir des nouvelles leur concernant. CNRD, c'est là où vous êtes en train de taper poteau. Parce que nous, contrairement aux autres là, sans les nommer, nous ne sommes pas émotifs. Et nous savons votre manipulation. Donc, quand vous êtes en train de formater quelque chose, c'est moi qui suis sorti ici pour dénoncer cette attitude et ces propos de Michel Lama. Et lorsque vous l'avez fait disparaître des radars, que vous avez fait croire que vous l'avez amené à Kassa, nous ne sommes pas sortis pour commenter cela. Parce que nous connaissons ce que vous êtes en train de formater, contrairement à d'autres. Et cette affaire d'Alia encore, vous connaissez très bien que vous avez fait sortir toutes sortes de rumeurs lui concernant, allant jusqu'à dire que lorsque vous étiez allé à Kankan pour militariser la ville, que c'était lui qui s'était enfui avec d'autres. Vous pensez que vous êtes en train de nous faire mal, nous ? Vous pensez que cette manipulation-là, c'est sur nous, elle va retomber ? Vous êtes en train de jouer bidé, vous êtes en train de vous prendre dans votre propre jeu. Parce que plutôt que de dire la vérité, vous êtes en train de contrecarrer et faire mentir des gens. Vous êtes en train de discréditer des personnes. Et vous faites croire que ces personnes-là ne valent rien. Ces mensonges que vous êtes en train de glisser à certains communicants, vous savez très bien que vous vouliez la page de Agi. Vous vouliez la battre. Parlons de sa page. Finalement, qu'est-ce que vous trouvez ? Vos informateurs manipulateurs là, qui ont tout tenté avec nous, pour nous faire croire qu'ils sont en train... Nous, nos sources ne sont pas celles que vous avez là. Celles que vous êtes en train d'envoyer là pour que nous passions certaines informations. Non, c'est pas comme ça nous, nous fonctionnons ici. Je m'adresse à toi, toi, Diba, pour te dire que je te dis, j'ai pris mon temps, nous avons pris notre temps pour t'étudier. Même ta série la plus préférée, je la connais. Je connais ta date de naissance, la vraie, pas celle que tu as donnée. Je connais très bien qui tu es. Parce que tu as été vendu par quelqu'un à qui tu as rendu un très mauvais service. Et tu le sais très bien. Et aujourd'hui, vous êtes dans cet amateurisme. Tu t'es lancé dans les mines, tu t'es lancé dans le carburant. C'est toi qui as conseillé tout cela au CNRD, particulièrement à ton ami. Et aujourd'hui, ça se retourne contre vous. Parce qu'à cause de toi, ton ami va tomber. Il est déjà en disgrâce. Parce que cette pression que vous avez subie jusqu'à sortir ces personnes-là que vous aviez décidé complètement de mettre hors circuit, ça, vous avez montré au groupement des forces spéciales justement votre fébrilité. La sérénité qui était là n'est plus là. Et il faut que le peuple de Guinée le sache. Mais Sarakata là, vous n'allez pas du tout échapper. Je vous le dis, vous n'allez pas du tout échapper. Cette crainte que vous avez, cette manipulation, en faisant croire que vous avez gracié des personnes, pourquoi gracier ces personnes-là qui n'ont même pas été jugées ? En termes de grâce, on ne gracie que celui dont le recours a été épuisé. Donc, ce qui signifie que la personne est passée devant un juge, qu'elle a été jugée, condamnée, qu'elle a fait appel et que cet appel encore a été rejeté. Donc, qu'elle a épuisé tous les recours. C'est en ce moment qu'intervient la grâce présidentielle. Comment gracier des gens qui n'ont même pas subi un jugement ? Pourquoi ? Vous pensez que cette manipulation-là, c'est à nous que vous êtes en train de... Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens. Dites-leur que vous avez merdé. Dites-leur que toi, Mamadi, par exemple, tu n'as plus le contrôle sur ton groupement de forces spéciales. Dis la vérité et dis la vérité aux Guinéens qu'aujourd'hui le bâtard a compris, depuis que vous avez fait muter, bah, Sadiba, qu'il n'y a plus d'entente, il n'y a plus d'amour. C'est le désamour et c'est le désenchantement. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur aujourd'hui que vous avez épuisé cet argent-là qui devait servir les caisses comme réserve lorsque vous avez fait cette réquisition. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que cet argent-là aurait pu servir aujourd'hui pour pallier aux besoins nécessaires de ce pays. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que ceux qui ont financé tous ces projets, tous ces chantiers à un préfinancement, aujourd'hui peinent à avoir leur argent parce qu'ils savent que vous ne serez pas du tout solvables. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et faites comprendre à ces compagnies qui ont pris le risque de préfinancer vos projets, aujourd'hui n'auront que leurs yeux pour pleurer. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites à ceux qui avaient postulé pour la fonction publique qu'ils ne seront finalement plus engagés parce que plutôt que de recruter, vous devez mettre d'autres au chômage technique. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et faites-leur comprendre que le fonctionnaire ne sera pas du tout payé dans les mois à venir. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que nous sommes en faillite. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que l'Internet que vous avez restreint est la seule solution qui vous reste pour que le pays puisse continuer en télétravail. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que la seule source de revenus aujourd'hui que vous avez, c'est Orange Guinée. Orange Guinée a des difficultés parce que vous avez restreint ses sources de revenus. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que dans les jours à venir, certaines compagnies aériennes vont cesser de desservir la Guinée pour risque de ne pas avoir du carburant. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que la Guinée va passer du niveau 3 orange à un niveau rouge pour cause d'insécurité et d'instabilité. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que la desserte en électricité va connaître encore une chute vertigineuse qui va empêcher que le citoyen puisse même avoir de l'électricité pour son besoin quotidien. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que vous n'êtes plus en mesure de gérer le pays, vous êtes en train de diriger le pays à vau-l'eau. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que votre économie aujourd'hui est en lambeaux. Dites la vérité et faites-leur comprendre qu'aujourd'hui, l'arrêt des travaux au niveau de Lero et de Siguiri, c'est pour cause de carburant et c'est ce carburant que vous avez donné aux Guinéens. Dites la vérité et dites-leur que l'enseignant à qui vous aviez promis un recrutement, ceux qui sont au niveau des volontaires ne pourront plus être recrutés finalement et que cette année risque d'être une année blanche. Dites la vérité, dites cette vérité aux Guinéens et dites-leur la vraie situation du pays. Dites-leur que tous ceux qui ont pris le risque de vous accompagner, y compris les opérateurs économiques, leurs bons de trésor arrivent à échéance et vous n'êtes pas en mesure de les payer. Dites la vérité, dites la vérité à ces opérateurs économiques que les banques vont bientôt être en cessation de paiement, donc leurs transactions transatlantiques ne pourront pas avoir lieu, leurs marchandises vont se retrouver bloquées de point de départ, ça ne pourra pas aussi être acheminé en Guinée. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que bientôt les hôpitaux vont être en situation de sécheresse, ne pouvant pas du tout faire face à certains besoins nécessaires. Parmi ces besoins, les opérations chirurgicales. Dites la vérité, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur que dans les jours à venir, la ceinture va être tellement serrée que finalement la hanche va se couper. Ko mi faala anndinde on situation, citoyen guinéen, CNRD suuɗii on goonga on. Kono mo suuɗii ma fure e helo baape yaha ka berɗe habboyoɗaa mo. So surriraali wo o suddorto, so suddoraaki wo o ƴakkay. CNRD sikkuno ɓe ƴoƴi. Ko ƴoƴƴataa ko haa waaloɗaa ka fetere, a ƴettataa nde fetere suddoɗaa nde. Wowlee goonga on, anndinee jamaa on wondema accompagnuɓe on ɓen, ɓe ɓe wonno ɗon e wiide ɗo, hiɗon waɗi surfacturation ji marché de gré à gré ko waɗuɗon kon, préfinancement on, wowlanee jamaa on goonga on wondema on waawataa yoɓude ɓee ɗoo. Wowlanee jamaa on goonga on wondema si tawii fonctionnaire ɓe ɓe yoɓaaka ɗee balɗe wonɗe arde ɗoo ko parce que mbuuɗi lanni. Wowlee goonga on, anndinee jamaa on wondema o carburant ɗon waawataa suivre de rythme on. Wowlanee jamaa on, wowlanee ɓe goonga on, anndinon ɓe wondema laptaaneeji ɗin balɗe wonɗe arde ɗoo ɗen, carburant lanni haa ka tawata groupe électrogène ji ɗi waawataa gollude. Si goɗɗo innaama non yo opéré, si ambulance jinnday, ko honno ɗun ɗoo waawirta waɗude? Wowlee goonga on, yeetee goonga on, yaltinanee jamaa on goonga on mo suuɗuɗon on, anndinon wondema hannde kadi on contrôlaa hay huunde. Yeetee jamaa on goonga on, wowlanee ɓe goonga on, ɓe annda ko honɗun habbii ɓe. Wowlanee ɓe wondema carburant on, chauffeur ɓe ɓe yeetike on wondema ɓe waawataa yaade e hoore ko ko tawata ɗon ɓeydanaali ɓe. Wowlanee ɓe goonga on, anndinon ɓe Sierra Leone, so on immike on déplacé ke on yehi ton, c'est parce que Sierra Leone yeetike on ballal ngal mi waawani on waɗande on ngal, naa juutowal nun. Jooni non ɗoo, ko yahanɗon ton ko fii heɓugol stock. Jeejugol haa tawata ɓe jonnay on cuve ji ɗi tawata ɗin ɗon ko spécialement fii mooɗon. Wowlane jamaa on goonga on, wondema o bateau mo wonɗon ɓe ɗaynirde ɗo, ko sifa on kañum kadi Sékou Touré wonno ɗaynirde jamaa on. Walke paɗe mooɗon, ɓorne o labe Tamba, hoore haa bateau on ara, si bateau on ari heɓoyay ka ñaamo. Wowle goonga on, anndine jamaa on goonga on, mo tawata hiɗon suuɗi on, wondema ɓe ɓe yoɓinnoɗon ɗo, wi'uɗon fii yo dossier ji maɓɓe ɗin étudier naatugol ka fonction publique, finalement o waawataa ɓe recrutude, parce que ko wonɓe ɓen déjà ka golle wona joƴƴineede ka suudu pour chômage. Wowle goonga on, anndi non haɗi waawon yoɓude woɓɓe on mois de décembre ɗo, na parce que dossier ji maɓɓe ɗin timma, c'est parce que on alaa mbuuɗi ko yoɓen ɓe. Wowle goonga on, anndi non jamaa on, wondema on sattiraama haa hannde kadi, kon ko tawaynoo non si tawi leydi ndin hewtiino e o situation ɗo, ko ɗin mbuuɗi ɗon réquisitionné e banque ji ɗin sifa no Grèce waɗirnoo non, onon non ko ɗin mbuuɗi ɗo ƴettuɗon gollitirɗon ado non o tana arde hewta ɗo. Wowle goonga on, anndi non jamaa on, wondema leydi meɗen ndin hannde kadi ndi gaynii daraade. Hatta wowlon ɗi goongaaji ɗo. Aw ko mi faalaa yo on faamu yo jamaa, mi wowli, mi wowlitike. Jooɗee sikkon ko e samakala wonaa ɗo, hakkundan e Alla hinaa e samakala wonaa. CNRD mi yeetike on, ɓe huɓɓii yiite maara si ngee yiite fuutike ɓe. Hiɓe woppude non si jamaa on ari lanndike ɓe, si tawii haa hino ton, hiɓe wi'ude ɓe maîtriser situation on. Jooni non ngee yiite ɗo hino laya tun, hingel laya tun. Ko camion sirkilinta maaro, ko camion sirkilinta nebban, ko camion sirkilinta sukkar. Naa e nder taxi ɗum waɗetee. Jooni non ɗee camionje ɗo, sabu ko tawata gasoil manki kon, camionje ɗen darike. Enen hiɗon sikka CNRD hino contrôler o situation? Ka hiɗon sikka CNRD no anndi tigi ko e honɗum ɓe woni? CNRD déjà taw ƴetti ngu laamu tawno ngu ko dariingu. Ko opérateur économique no waɗirnoo non fewndo kañum kadi kanko Lansana Conté, Allah hinno mo yaafoo, ka o ƴettunoo leydi ndin. Ko opérateur économique on tuma kadi ɓay o itti baas on ɓaawo, arno memmintini économie leydi ndin ndi fokkiti. Awa ɗoo kadi CNRD ko non ɗaynirnoo en. Waɗuy haa enen kadi accompagnuɗen gouvernement makko on ɓe fokkiti. Jooni non anndi ton ko leydi laƴunoondi ɓe ƴetti. Yehi non jooni haa ɓe helii koyngal ndii leydi ɗoo. Goɗɗo non ara fewta on ɗon inna ndii leydi ndi dogay. Tawnooɗo déjà koyngal mun hino barmi. Goɗɗo ara non hela ngal koyngal ka ngal barmi ɗon. Goɗɗo hay e jooni no sutii taƴugol ngal koyngal, goɗɗo ara inna ma oo ɗoo o immoto o doga. Naa dey hay o yuɓɓa, o immoto o doga, onon jooɗoɗon hooloɗon ɗum ɗon. Fewndo mi yalti mi inni on ɗoo muraadu ndu leydi ndi ndi daroto, on sikkuno ko sama kala. Jooni non ko non CNRD woni e waɗde ɗoo accida en e hoore meɗen. Hannde ɗoo kala ka bonbonnaaru wonnoo yoɓinde 2000, 2500 woni 5000. Hiɓe accude hakkundeeji meɗen ɓeyden haa gasa tarifji ɗin. Ɓe ara ɓe innoya kamɓe, ɓe taw déjà en ɓeydi tarifji ɗin, ɓe mankini déjà ɗoo litre no yeeyeede ɗoo, goɗɗo inni lan jusqu'à 40 000, 50 000, 60 000, mi nani ɗin fof. Jooni non ɓe anndi ɗe waawi soodude litre jaka plus de 15 000, plus de 16 000, plus de 20 000. Ɓe yii kañum kadi yimɓe ɓen ɓeydi tronçonji ɗin déjà ka nder saare ton. Kono non hannde kadi ɓe wiyata, on yurmondiraali hakkundeeji mooɗon. Ko honno mi waawata on waɗande faveur mo tawata onon on alaa waɗindirande? Donc, par conséquent, menen kadi meɗen ƴawnde prix ji ɗin. Transporteur ɓe ɓen, ɓe yaltaali ɓe wowlani on. Transporteur ɓe carburant ɓen. Ɓe inni ɓe, ɓe yimmo ɓe yaha Sénégal. Woɓɓe innaama yo yaw Côte d'Ivoire. Woɓɓe innaama yo yaw Sierra Leone. O yii ngol laawol wonangol e rewreede ɗoo, hammugol Côte d'Ivoire on, o yii no ngol laawol wa'i. On lanndike ɓee chauffeur ɓe ɗoo si tawi ɓe ɓeydanaama prime ji maɓɓe. Ka on lanndike transporteur ɓe jeyɓe ɗii compagnie ji tigi waɗooji transport ɗin. On lanndike si tawi État on waɗanii ɓe rémunération, ɓe majori transport ji maɓɓe ɗin. Ɓe majoraali. Ko ɓe yoɓi ko ɓe wonɓe ka pick-up je wonɓe hikkaade yeeso e wonɓe yewtirde ɓaawo fii cortègegol ɗee otooje ɗoo. Ko ɓee ɗoo ɓe yoɓi, ɓe ɓeydanaali transporteur ɓe. Awa chauffeur ɓe ɓen non kañum kadi décidi wondema si ɓe ɓeydanaaka ɓe yahata. Jooni non ka wona ƴetteede ton ɓeydaama. Yimɓe ɓe ɓurti ɗuuɗugol lanndotooɓe. Transporteur ɓe wi'i kañum kadi transportata. Haray konto hannde kadi suti ɗe. Jamaa fine. Wota goɗɗo ɗannin on, onon kadi ɗaanoɗon. Anglais ɓen ɓe inni, "Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. But fool me thrice, there is no shame anymore. They are just foolish that are fooling each other." Wo ɗaynande wootere no hersinani ma, parce que a profiti ko tawi mi anndaa ko. Ɗaynan non laabi ɗiɗi no hersinani lan, parce que hannde kadi suma sumito koye ma fera ko welɗo. Ɗaynan non tammun hara na ɗimmun dey, hannde kadi haray alaa feloore ɗon. Parce que hannde kadi haray ko kuyonɓe ɗiɗo, ko tawɓe ko ɗumaaɓe ɗiɗo, ko no mi wiyata ɗum, ko juunuɓe ɗiɗo haray jokkondiri. Sinaa ɗum, ittu a sumi, na goonga non. Ittu asumi, na gonga fes. Yo non o yii ko ko woni e memminaade kon ɗe balɗe ɗo. Fellite jamaa on. Maaro mankay, nebbam mankay, sukkar mankay, hay lanɗam mankay. Soodee ɗii ɗoo ɓannitoron. Mi yeetike on ko menen e yewtirde, ko fii on anndu CNRD alaa yaltude wawlana on goonga on. Ko ɗoo non ɓe accata haa to ɓura, to ɓura, hannde kadi hara taƴi tokkotaako ɓe yaltoya non ɓe wowlanoya on taw hannde kadi non huunde on gaynata. Fewndo min non fii affaire courant on, woɓɓe sikkuno ko sama kala. Jooni non arten non e ko ko wi'uɗen kon ɗoo par rapport e ɗii miinji ɗin ka divers. Yaafoɗon lan ɗoo, mi ndaara combien de temps direct on o ƴetti 1 heure 30 minutes. E mbuuɗi ɗi ɓe hendi ɓe ñaami ɗon, ɗi mbuuɗi ɓii miskinɓe. Mbuuɗi fonction publique on. Ko jelu ɓe innunoo de gooto yoɓay ko 100 000, ko 150 000, ko 200 000, ɗum ɗo hara ko wi'aaɓe ko officiel on. Hara en yahaali document ji ɗi ɓe inni ɗa duwa ɗaɓɓude ɗin, tawɗi ɗin ko mbuuɗi ɓe habbinoo ɗon. En yahaali e ɓe tawɓe ɓen innino greesude fii yo heɓu e poste. Jooni non, ɓee ɗoo hannde kadi woɓɓe wonɓe e gollude ɓen déjà no wi'eede e jooɗo ka cuuɗi. No teeni ronki on sikka on teena e ɓeyda. Ɓee ɗoo non jooni CNRD ñaami hakkeeji ɓee ɗoo, ñaami jawle ɓee ɗoo. Ɗum sikka ɗum yaaray ni. Mbuuɗi miskin on. Wullinaaɓe ɗoo ko njelo wullinaa ka maakiti wonnooɓe yeeyde ɗoo nun lekkele. Ko njelo CNRD wullini ka maakiti ɗoo. Ko njelo CNRD eggini e cuuɗi muɗum yaltini ɓe. Ari hendi ɗi cuuɗi liɓiɗi e leydi. Ko njelo CNRD wullini ka maakiti wonnooɓe e deeburiyude. Miskino Allah o memetaake. Sa memi tun miskino Allah on, hakkunde makko e Allah ko rideau. So o torike Allah tun ko wa kural yarata. CNRD memi sun. Ɓe waɗi ko ɓe hanano waɗugol. Non seulement ɓe ari ɓe haɓɓitike, ɓe ɓannitay, ɓe townitay, ɓe teddinay on tawnooɗo on ko o woni sombo tanaaji ndi leydi ko woni e yaade ɗo kon fof. Ɗum ko Sékou Touré. Mais en même temps ɓe ari kañum kadi tawnooɓe ko duwanooɓe fittineede gonɗi, ɓe ari ɓe wullini ɓee ɗo kañum kadi. CNRD wullay lootooji tiga. Mamadi Doumbouya, o tewtike ɗo ko inna kon internet on ko yo bloqué. Jooni non e wiino nanen ɓen arnooɓe beebi ka laana. Tawno ko ɓen aroyta kañum kadi loota kan laana ka laaɓa tawa ñande annabaajo Allah on e gomɗinɓe ɓen e kulle ɗen ƴawoyta ka laama ko laaɓu wa poso. Ko ɗon CNRD waɗi hoore muɗum ɗo. Hannde kadi si koye leydi ndin tourno en télétravail, ko ma internet on libéré. Ko ɗum ɗo woni bonne nouvelle o direct ɗo. Ils n'ont plus le choix, ko ma ɓe libéra internet on. Parce que ɗi compagnie minière ji ɗo hannde ɗo wano SAG on, bien que ɓe heɓi carburant wano leero ɗo ni, e kañum onno, e kañum onno Sigiri, SMD on e ɗum onno e SAG on, ko carburant ɓe naɓana ɗe balɗe ɗo, camion je maɓɓe, ɗe grader je maɓɓe, ɗe poclain je maɓɓe, ɗe 7-7 je maɓɓe ɗo fof ɗe darike. Mi faala non yen jentita ɗo kadi ko mi wolanno on fii mum, ko ɗo woni dernier audio on, par rapport e ko mi inni on kon CNRD yoɓinay hay on tawɗo on hannde kadi ko wonɗo e yeeyde ñamaku. Jentite. Je vous comprends. Maintenant, je vais vous parler ça dans la langue pulaar. Concernant la vidéo que vous avez fait le samedi ou dimanche passé. Hoore ɗum ko yewtuɗon ɗon concernant fii njoddi ndin ka maakiti, piiji ɗi satti. Vraiment, hannde ka nder maakiti, Joliba, Sigiri, hay si ko ndiyan glace yo rondiɗa, hiɗa haylinde, a yoɓay 1000 francs ka nder maakiti. Non kala wi'inɗo ɗum ɗon na goonga, inne on tigi o ɗum payku makko kun ndiyan nan. Wo yahu o yeeya ndiyan ka maakiti, ndiyan yiɗɗa rondiɗa ran en. Eɗa yeeyde ɗa 1000 francs, 1000 francs, eɗa yeeyde 500, 500, ndiyan ko gootun ko 500. Maintenant a fotta ye garde communal jo ma ɗum e biyeteur jogo ka nder maakiti on tigi nama wa soodu biyon kun, biyon kun kadi ko 1000 francs par jour. Voilà, ala ɗum ɗo nde yewtere ɗum koko laaɓi. Voilà, non fuɗɗinoke ɗo Sigiri, ça fait maintenant plus de 3, 4 mois comme ça depuis non fuɗɗi Sigiri. Voilà. Voilà. Ɓee ɗoo ko wonɓe Sigiri addani en o information ɗo. Wondema wonɗo e rondaade ndiyan simple, ndiyan ɗan tawata no gasa recette makko on si ɗuuɗi haa ko 5000, 10 000, 15 000, 50 000, hara ɗuuɗo haa. Hara ɗuuɗo haa ɗum non kañum kadi, hiɗen anndi londiɗo glacière. So en inni sachet wun kun, par exemple, ko 500, ko on tigi waawata waɗde ton no gasa, o waawata ɗo timminde koye 100 nder ton. Ko ko 30, 40, 50 o waawata waɗde ton, ka hoore, ka nder glacière on. Ɗum ɗo non haɗa ko wano jiwun ma paykun e ley ngee naange. E hoore ko tawata on tigi kon ko woni heɓude ɗon kon kañum kadi intérêt on ɗuuɗa. Fotta e oo ɗoo jonnaa mo ticket wun patanti ko 1000 francs par jour. Ɗa sikka ɗum ɗo fof yaaray ni, ɗa sikka CNRD waaway, kamɓe non fewndo hannde ɗo ni ɓe ñaamude kamɓe mbuuɗi ɗin ko yarugol ɓe woni e waɗude. Ko ni woni e ƴaarirde e juuɗe maɓɓe ɗin. Ɓe ɗuytaali train de vie maɓɓe on. Hiɓe darni cuuɗi, ɓe soodi cuuɗi Sénégal, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, un peu partout dans le monde. Mamadi suudu ndo soodani jiwo makko wonɗo Suisse on. Ɗum ɗo fof wowletaake fii muɗum. Kono ko onon citoyen ɓe ɓen ɗo innete ko yon seero sentiro. Ko onon yoɓinte toujours facture de mauvaise gouvernance on. Jiba en ɓay ɓe immike ɓe ari ɗo, ɓe ndaari ɗin secteur ji ɓurɗi marde kaalisi, ko ɗiɗo ɓe ari ɓe uggini e hoore muɗum. Kanko Jiba, simple goɗɗo tawnooɗo ko informaticien jo. Simple programmeur jo ɗo, jooɗinooɗo ɗo honno, comment ça s'appelle ɗo honno, France ɗo. Ko o immi yilti ɗo hannde ɗo, min ji ɗin, Rio Tinto, ɓe ƴetti ɓe waɗi mo ɗon. Carburant on ko kanko fewjani Mamadi Doumbouya ɗo, yo hannde kadi yo ɓe ƴettu o Sonap ɗo, ɓe watta hannde kadi ko tawata ko kamɓe woni e gérude. Parce que ɓe anndi mbuuɗi no e muɗum. Hannde ɗo non, Lagine ko yo yoɓu, hay ko yo jonne carburant on yeeya jonnita ɓe mbuuɗi ɗin. Jooni non ko yo ɓe yoɓu si ɓe jonne carburant. Miijitee non jooni wownooɗo yoɓude si jonne. O perte waɗuɗo ɗo fop, e hoore ɗi frais ji fop wattooji ɗo. Hiɗon sikka ko honto aray fokkituɗen? Ndaara message goɗɗo waɗi ɗo. Honto message on woni? Miki goɗɗo waɗi ɗo jooni message, mi anndaa wo hombo. Macron inviti hombo. Ko honto woni? Ayni ke nane message ɗo, kono o majjiti. Ok. Bon, mi sikki ɗo wonɗen haaɗinde direct meɗen on hannde. En juutini mo moƴƴa ɓuri ko faalnoɗen ngo. En jonnindiri janngo rendez-vous si Allah jaɓi. Mi artay e no mi wiiri on non, bonne nouvelle on ɗo, sike CNRD gayni daraade. E hoore kadi ko tawata CNRD on gayni daraade, ko ɓe obligé liberugol internet on, parce que mi yeetike on hannde kadi o yiiɗo Areba information mo jonnunoɗen on juma yontere hankin, ko hankin non MTN ari confirmi mo. Habar mo wi'unoɗen on, ɓe ari ɓe fermi lokkoji maɓɓe ɗin, MTN ari confirmi kon ko wonno ɗo e wowlude. Na mantagol min on e yewde ɗo. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, information ji ɗi ɓe ari min jonni on ɗo ɗin fof. Na mbeleɗe, na argol tun wowlana on, fi argol wowlana on tun, na ɗum. Mi wi'ino hannde kadi ka émotion, parce que hannde kadi ɓernde an nden deeƴi. Nde deeƴi ko mi faalanoo ko yo yi'u, duwaaɓe yi'ude ɓen yi'i. Yi'uɓe salii ɓen kañum kadi yi'i. Ɓe faalaaka yi'ude ɓen kañum kadi ɓe wonay ka ɓe faalaaka yi'ude ɗon. Kono inchallahu, no tawirta non ko wonɗen e wi'ude nde ɗen fuɗɗo, "Qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa." Goonga mo wi'uɗen on, si Allah jaɓi o yaltiray doy doy. Fellitee non, hinaa min yeetike o mi hawritay woni. Jooni non, ko honɗum wonɗen hottaade ko woni arde ɗo kon ɗe balɗe wonɗe hikkude ɗo? Sattay net, dunday kur. Annde non, kartiiji buy huɓɓay. Kartiiji buy huɓɓay. Ko honɗum non huɓɓinta ɗin kartiiji? Naa ko tawata kon tun e carburant mankay. Naa ɗum ɗon tun. Naa ɗum tun huɓɓinta kartiiji ɗin. Goɗɗum no arde ko huɓɓinta kartiiji ɗin ɗo. Mi torike non Allah yo Allah reenu o ayna Gineyenɓe ɓen. Yo o reenu o ayna leydi ndin. Kono nge huɓɓay. Si mi wii non nge huɓɓay, fellitee nge huɓɓay. Mi yelanooki, mi faalanooka kadi few. Kono mi wirno on non déluge on, mi wowlini non fii déluge on, yii kadi déluge on. Kono cette fois-ci ka nder palais huɓɓata kadi. Nge huɓɓay ka nder palais. Parce que fewno ka mi woni on e yewtude ɗo ni, miɗo mari secret ji défense ɗi tawata mi wowlataa ɗi ɗo fii jananɓe ɓen. Kono fellitee carburant on, hinaa onon particulier ɓen tun tuusi, hinaa onon tun kadi tuusata. Ravitaillement on kañum kadi, ko soori ɓen jonnetee kon kañum kadi. Annde ko enen goɗɗum mankirta, muññoɗen. Ko enen goɗɗum lellirta, fanken. No woodi woɓɓe goo tawooɓe si lelli tun ɓe anndinay lelli. Annde non ka o rekili ɗon o yaltini ɓee ɗoo ɗiɗo. Ka o seedi ɗon e pression on hannde kadi, ka tawi ɗon wonɓe ɓe nder ton exiganii mo goɗɗum haa o waɗi, hannde kadi ko tuma jikiriwol taƴi woy ɗon anndi no koɗe ɗen jokkirtano. Mamadi Doumbouya sérénité on iwi. O innuno sa main ne tremblera pas. O innuno qu'il ne reculera pas. Fellitee Mamadi Doumbouya rekilay. O fuɗɗike recul on o 2024 ɗo ko année de recul. Année de recul sur tous les plans. Abbe tun o yi'a internet on ɗo. Mi feranike ɓe ɗon forowol banana. Njanal ɗo. Mi waɗani ɓe ɗo hannde non kadi forowol njanol non. Kono internet on ko ɓe obligé liberugol internet on, parce que ko on ɗon woni seule solution mo ɓe mari. Lundi aroowo ɗo, on yi'ay circulation on. Fewndo ɗo ni wonɓe nangude laawol ngol, woy ɗa waawi waɗude 10 à 15 kilomètres hara fottaali e camion-wal. A yi'ata. Camion je sarduɗe ɗen non, jooma majje ko maapi hannde ɗo, ko wata crise waɗu haa yimɓe ɓen ara attaque ɗe, ɗe darii ɗon, hiɗe rondi maaro, maa hiɗe rondi ko ɓeynta kon divers. Ko ɗum ɗon maapini hannde ɗo chauffeur ɓe ɓen. Anndi ton non, ko secteur mo mi ɓuri maîtrise-ude on non. Min tigi miɗo mari e camion je. Miɗo mari. Kono, mi jonna ɗo CNRD kadi ko ɓe maapora. Informateur ɓe am ɓen, wakkile moƴƴa. O warindira e hakkundeeji mooɗon ton, kono wata hawrude e maɓɓe. Wakkile kadi moƴƴa, ko ko wonɗon e addude fausse information ji, si ko men partage ɗi. Non. Nano me wayi. Wakkile non moƴƴa, manipulation wi ngi waɗɗon ngi ɗo fof, ngi yiltitoto e hoore mooɗon. Haray janngo en jonnindiri rendez-vous, on addi ɗo vidéo kañum Imam Dicko. Mi faala janngo yewtude fii mum. Mi arta e kañum kadi e ka Nicaragua on janngo. Mi yewta en ko honɗum kadi woni développement ji kesi ɗin ton. E ko honɗum woɓɓe goo kañum kadi woni e waɗde e hoore Guinéen ɓe rewɓe ɓen, arɓe ɓen ton. E worɓe arɓe ɓen kañum kadi, hewtuɓe ɓen fewndo ɗo ni États-Unis, ko honɗum kadi ɓe woni ɓe waɗde. Mi hiwro ɗo Imam Mohammed Ali, Imam on Memphis. Mi weltanoo ɓe moƴƴa, bayana ma ɗum dars mo ɓe wonno waɗde on ka juulirde 166. Hari miɗo ɗon e tenen hino weetude talaata. Tenen weetude talaata ka ko talaata no wedde alarba. Mi yeggiti exactement jour on. Hari miɗo ɗon, hari ɓe waɗde nun ɗon dars moƴƴo. Dars mo mi yiɗi moƴƴa non. Faljitugol jamaa on fii si julde on tigi boni. Ko suka non haa woni o Oustaz Mohamed Ali. Mo Pita Ballange, sami fayu, ko min anndindirno ko 2021, Memphis. Mais wallahi ko suka tawɗo himo fini. En anndi ko ɓuri kon e heɓa ɓen tawɓe hino mari ganndal, kono hara pinal alaa. Hara ɓe janngi moƴƴa, kono hara ɓe maraa éloquence. Ɓe waawataa yewtude nodda jamaa on e kon ko tawata ɓe interpellay ɓe tigi. Mais kañum Imam Mohamed Ali, non seulement ko suka, donc, annduɗo mentalité sukaaɓe ɓen, yewtoowo sukaaɓe ɓen, tawa yewtay ɓe avec aise, donc e hoore deeƴere. Mais en même temps, annduɗo ko jamaa on ɓuri hatonjinde kon fii julde maɓɓe nden. En fait, fii problème ji maɓɓe ɗin. Haray ko min wonnooɗo ka nder juulirde to, wannooɗo masque on mo tawata on annditaali ton, kono ko min hari ɗo wondi e mon ka nder juulirde to. Ko ɗum ɗo woni avantage an on. Mi aray e nokkuure nde tawata miɗo jooɗodi e yimɓe, kono hara ɓe anndaa miɗo hakkundeeji maɓɓe ɗon. Hari miɗo ka juulirde ton nden ñande. Ko ɗon juuliduɗen geeƴe on. E ko ɗum ko e tenen on hino weetude talaata, pardon, talaata no wedde alarba kam. Excusez-moi, ko talaata no wedde, ko ɗum ko Ballange, Bagalle, Ballange Maasi, voilà. Balde Maasi Pita confirmi, ko Ballange, na Bagalle, ko Ballange. Ko Ballange woni ka maɓɓe. Ko kawtal ɓe amen d'ailleurs, meɗen kawtiri ɓe Ballange ɓe. Haray no mi wiiri en non, c'est comme l'imam Abu Anais. Kamɓe, kanko Oustaz, kañum Imam Mohamed Ali e Imam Baba Galle, c'est des gens qui sont très actuels. Ɓe woni éloquence, ɓe woni kadi, ɓe mari kadi ko wiyetee kon humility. Ɓe woni very humble. They are so humble and so open. Miɗo yiɗi ɗum ɗo moƴƴa. Donc haray imam o yaafoto ko tawi ko mi hiwranooki on ɗon, mi anndintinanooki e mooɗon, kono annde hari no tawano e ɓe jannganaaku ɓe wonno ɗon janngude ɗon, jannude ɗon nden ñande o jannganaakujo mooɗon ɗo toola. E mo mi arno mi lanndi on ɗon, parce que fewndo mi hewti hari geeƴe ɗen déjà ɗe juulaama, mo mi arno mi lanndi on ɗon si juulaama. Miɗo anndi ko tawanooɗo e arɓe ɓen naati Nicaragua, parce que juulirde nden hari no heewi tew. Miɗo anndi si mo tawano e ɓen añuɓe lan ɓen, ma monaniiɓe lan ko tawi ɓe wowlude sonjaaji ko yimɓe mari, kon o anndaa ko toola lanndinoo mo ɗon si tawi juulaama. Tawi no waɗi mas. No kirɗan mi haa wonde piiji ɗi mi arta mi yaltita e muuɗum. Wonde woɓɓe haray no kambana mi, mi ara mi jooɗo hakkundeeji maɓɓe, hara ɓe wowla ɗon. Ma woɓɓe wonde hara no ño'an mi, hara no wowla hay si naa kambugol, woɓɓe haray no pooɗondira, woɓɓe wowlan mi ko boni, woɓɓe wowlan mi ko moƴƴi, hara miɗo jooɗii ɗo. Wonde hay e mi hula wota taw woɓɓe annditii lan, donc ɓe woni e wowlirde ko fii si mi annday mi réagissa, mi fanka non bude min kadi, mi jooɗoo ɗo mi fanka bude. Waɗi e transport en commun ji, waɗi e aéroport ji, waɗi e juulirdaaji, waɗi e nokkuure buy. Ko tawata haray woɓɓe no wowlude fii an hara miɗo jooɗii ɗon. Naa dey wi'ugol goɗɗo ari yeetike lan. Prends-moi, frère. Ok. Je vais te prendre, Amirou Mangal. Parce que certainement, haray ɗa mari ko faalaɗa haray yewtude. Ay, mi essayii ma ƴettugol ɗo, Amir. Kono ƴettaali, haray additu ɗon, parce que si a lanndike yo mi ƴette, haray no woodi ko faalaɗa en yewtu, additu invitation on, ma addita commentaire ma on, mi essayii ƴettugol ma ɗo jooni, kono jaɓaali. Ma acca faɗɗi janngo, vous êtes un super espion. Ko ɗum ko espionnage. Ko espionnage. E miɗo mari kadi no mi déggisorta, ɗum ɗo mi anndinta on kono mi déggisorta. Mais j'ai un déguisement, harana masque on tun, miɗo mari déguisement kadi mo mi waɗata. J'ai un bon déguiseur. Miɗo mari un bon maquilleur, déguisoowo lan moƴƴa. Donc, taw sikko haray ronkuɓe waawa lan annditude ɓen, ɓe annditira lan ni tun. Miɗo waawi arde hiwro ma, yewten few, hara anndaali ko min. Na manti, mi waɗay ɗum ɗo tun woni haray anndingol on comment ça se passe. Haray yo Allah wonu ballo meɗen hawrinde en sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.